Aleluya. Aleluya. Gloria na Dios. Aleluya. Santo bo ta, Señor, e mente aki. Aleluya. Juist. Gloria na Dios, sí, Señor. Aleluya. Danki, Señor. Oh, Santo. Aleluya. Danki. Aleluya. Danki, Señor. Oh Dios, sí, Señor. No tin manera bo, Señor, oh Dios, e mente aki. Aleluya. Danki, Señor, Tata. Bendishoná bo ta, oh Dios di gloria. Aleluya. Danki, Tata. Aleluya. Yes, sí, Señor. Danki, Tata. Aleluya. Oh Dios, sí, Señor. Hasi un ofrenda di amor. Ku henter mi mente i kurason. Konsentrando pa wòrdu usá. Mi ta disponibel pa bo bin kambia mi. Mi ta disponibel pa bo bin usa mi. Mi ta disponibel pa bo Spiritu Santu. Disponibel solamente pa bo Jesus. Aleluya. Aleluya. Yes, sí, Señor. Disponibel, disponibel nos tur ta den mente aki aleluya. Danki Tata, oh Dios, sí, Señor. Aleluya. Sí, Señor. Disponibel, disponibel nos tur ta den mente aki aleluya. Danki Tata, oh Dios, sí, Señor. Aleluya. Dios bendiciona bo nos ruman Imelda. Aleluya. Oh Dios, sí Señor. Aleluya. Danki Señor, oh Dios. Bendiciona bo ta, Tata Dios. Todopoderoso rumannan di. Oh Dios y Señor, aleluya. Aleluya. Gloria, gloria, aleluya. Y Señor, Tata, danki Señor, oh Dios. Oh, aleluya. Sí, Señor. Aleluya. Aleluya. Gloria na bo nomber, Señor, oh Dios. Tata, un poder di abo den mente aki. Aleluya. Gloria na Dios. Danki. Adoracion. Aleluya. Aleluya. Gloria a Dios, sí, Señor. Aleluya. Gloria a Dios. Tremendo Dios, claro. Gloria na bo nomber, Tata, danki, oh Dios, plenamente aki, Señor, oh sí, Señor, aleluya. Gloria na bo nomber, Tata, tremendo Dios ta, aleluya. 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 Gloria na Dios, rumannan tur. Moro bon dia. Sinceramente bendiciona ta desea tur rumannan e dia djawe un dia tremendo ta bendiciona. Amen. Gloria na Dios. Aleluya. Santo, laga nos yama den mente aki riba e nomber di bo tu nomber. Nos yama riba e nomber ku ta riba tur nomber ku ta nomber di Cristo Jesus den mente aki. E mente aki, 28 di januari 2026, djarason. O Tata, danki Señor. Danki Tata, o Dios, pa e mente aki, Señor, o Dios, ku nos por grita na bo nomber. E nomber di bo tur nomber, Señor, oh Dios, ta di awe ta, Señor, oh Dios, oh Dios di, di gloria, aleluya. Oh, bendicionamente ta mi rumannan tur, ta laga nos gradeci Dios. Gradeci Dios, gradeci Dios den mente ki rumannan pe mente ki. E mente ki e mente ku bo a kustumá kaba ku e relashon íntimo ku bo tin ku Dios tur meinta. E meinta, e meintanan tur ku bo ta trese bo yunan, bo kas, bo ser kerínan tur, o Dios, tur situashon dilanti e trono di Dios pasobra bo ta boso. Bo ta boso, o Dios, ta sòri pa tur meinta nos tur ta huntu, aleluya, i ta i pa bo yama riba e nòmber ku ta nòmber di Kristu Hesus, e nòmber di Yeshua HaMashiach, aleluya. Date mente ki Señor o Dios, e mente ki ta un mente tremendo, un mente ku nos tur, Señor o Dios, nos sa, Señor o Dios, ku ta di nos mes, nos sa ta pe ora e mente ta bai abri, pe ora e mente ta bai abri, Tata, nos ta yama na bo nomber pasobra bo a bo a yama nos kaba, ta bo a yama nos, Tata, nada, nada di nos mes, Señor o Dios. Danki, o Dios, pa bo boluntat den e dia djawe. Danki pa tur kos den e dia djawe, o Tata. Na promé, na prinsipio mi ta bin ku mi kasá, mi bida, mi bida matrimonial, mi mes bida, nos yunan, nos nietunan. Ministerio mi ta bendishoná den mente ki rumannan tur den nòmber di Kristu Hesus. Aleluya. Tata, danki, o Dios, Tata, o Dios, ta abo. Abo ta tur kos, e adorashon, e orashon, tur kos ta di bo, Señor. Oh, gloria na Dios, mi rumannan tur e mente ki alsa bo stem, alsa bo stem pa ku bo ser di hisop. Ultia na bo mannan, bai ultia na bo portanan, na bo kurpo, Tata tur kaminda laga e aroma, e aroma di hisop ku e adorashon. E orashon ku e meditashon di bo kurason i e palabra ku sali di bo boka lo pasa tur fòrte bo pasobra nada nada no por strob'é di yega serka Señor. Aleluya! Pasobra Beibel ta bisa den un kaminda dos òf tres ta einan e Spiritu di Dios ta, anto nos ta yer, anto ta para skibi, nos ta proklamá. Isaías 54 versíkulo 8 i 7, Ku ningun arma ku wòrdu formá kontra bo, kontra nos den e mente aki, kontra nos yunan, nos nietnan, nos ser kerinan, lo prosperá, i tur lenga ku lanta kontra nos den e den husgamentu lo ser kondená i lo bai tera seku den e mente aki. Aleluya! Gloria Tata! Bendishoná ta e mente aki, e mente aki, Señor, o Dios, Tata. E mente ki Señor, o Dios, ku nos ta yama na bo, e sanger, e sanger presioso, e sanger ka trese tur kos, e sanger ka trese liberashon, aleluya, o Dios di gloria, aleluya, e mente ki ta un mente tremendo, un mente glorioso, un mente kaminda bo palabra, Señor, i un kaminda mandendo un por yega den e nomber di Yeshua HaMashiach, aleluya, gloria na Dios i Señor. Tata, ministrá, Señor. Ministrá den mente ki, oh Dios, ku nos menshoná e nòmber di bo tur nòmber. E nòmber di bo tur nòmber, ministrá den bo tur nòmber, Señor, oh Dios. Den e nòmber di Yeshua Mashiach mente ki, Tata, oh Dios. Danki, Tata. Danki, Tata, oh Dios, bo poder ta tremendo. Danki, oh Dios, bo poder ta glorioso. Danki, Tata, oh Dios, nos sa, Señor, oh Dios, tur mente snikí. Ta kosta di abo, o Dios di gloria, pasobra a bisa den Salmo 91, versíkulo 11, Pasobra Señor lo duna su angelnan enkargo di nos pa warda nos den tur su kamindanan. Tata, danki pa bo angelnan den mente aki. Tata ku lo warda nos, warda nos yu, nos nietu, tur nos ser kerinan. Fo'i tur lokualnan ku no ta di bo, ku ke buska bo di yega, di yega, yega serka di nan den e nòmber di Kristu Hesus. E dia aki ta tremendo. E dia aki, o Dios, Tata, na abo nos ta grita den mainta aki. Bendishoná ta nos tur, o Dios, Tata, pasobra, Tata, nos sa, nos sa ta serka bo nos ta bon. Nos sa serka bo, Señor, o Dios, nos ta tremendo. Nos sa serka bo nos ta bendishoná. Nos sa ta serka bo, o Dios, Tata, i obseba. Nos sea un dia bendishoná pa bo den e hende aki, bo kas i bo yunan, bo ser kerinan tur den e nomber di Cristo Jesus, o Tata, danki Señor. Danki, o Tata, o Dios, pa bida di Job steba den e hende aki, Señor, o Dios, ku Job steba komprendé sa, i Job steba sa, Señor, o Dios, ku tabata Dios Todopoderoso, i ta serka bo e tin ku bin, Señor, o Dios, pa tur kos kana bon. Tata, pa su kas tin pas. Pa su kas, o Dios, su kas, o Dios, su yunan ku su nietunan, su ser kerinan tur, o Dios, tin den komunion ku abo, Señor, o Dios. Danki, Tata, ku Job steba komprendé, Señor, o Dios, dor i e bini tur mainta, Señor, o Dios, e boluntat di abo lo kontinuá den su kas i den su bida i den bida di tur su ser kerin, o Dios. Job. Bendishoná bo ta den mente ki bo kas ta bendishoná, famia Stefan ta bendishoná. Den bo trabou, oh Dios, kos bon so lo sosodé dia djawe. Awe lo bo tin un pas tremendo i e grasia di Dios, e grasia di Dios lo prevalesé riba bo bida, aleluya. Un dia bendishoná pa bo ruman, aleluya, un dia tremendo, un dia guiá dor di Spiritu Santu, yo. Tene duru den danaginan, aleluya. Gloria na Dios. Nos ta mira caba, den spiritu mi ta mira algo tremendo tin cu sosode. Den, den e trabou cu bo tin na Haagse milieu. Aleluya. Gloria na Dios. Un dia bendiciona pa bo yo, pa bo casa, bo ser querido, bo yunan tur. Aleluya. Nos ta bin cu Ruth Mila Medani den mainta ki Señor, oh Dios. Danki Señor. Danki Tata, oh Dios, pa bida di Ruth Mila Medani den mainta ki Ruth Mila Medani tambe a comprende esa. Espiritu di Dios cu ta ministra y ta guia nos tur, oh Dios, den mainta. Pa nos tur por bini huntu, Señor, oh Dios, engrandece bo na bo tur honor y gloria, pasobra ta bo ta merece tur honor y gloria cu ta bo ta Dios Todopoderoso, cu ta bo ta Dios Alfa y Omega, cu ta bo ta Dios locual cu bo cuminsa nunca por keda limita. Den e nomber di Cristo Jesus, Tata, e mainta aki, e mainta aki nos ta grita na bo pasobra ta bo boluntad. E mainta aki, Señor, oh Dios, Tata, Ruthmila Medani ta bini huntu cu nos tur, Señor, oh Dios. Pasobra tabata prioridat di tur dia i tabata e porta, Señor, o Dios, i lokualnan ku Bo habri nada nunka mas por sera. Nos ta deklará riba e buki Revelashon kompletu riba bida Ruth Miller den mente ki tata ku a perseverá, Señor, o Dios, i tata bo bo boluntat bo kontinuá den su bida, o Dios tremendo. Gloria na Dios, Señor, o Dios, e mente ki Ruth Miller ku nos, huntu ku nos dilanti bo trono, Señor, o Dios, den un akuerdo, unidat, Tata, i yama bo danki, Señor, o Dios. I yama bo danki p'e dia, yama bo danki pa su bida, su kasá, bida su yunan i su nietonan tur den unidat i un akuerdo. Pasobra e sa ku den unidat i un akuerdo tur lokual ku ser menshoná dilanti bo trono, Tata, bo boluntat lo kontinuá den e dia di awe. Tata, ku ta sanashon, ku ta liberashon, ku Dios, ku ta salbashon, pero Tata, algu tin ku sosodé si. Den e nòmber di Cristo Hesus, e mente ki, o Dios, e mente ki Ruth Miller Medani la cruz, o Dios, lo ta tremendo. Tata, su ser kerinan, o Dios, Tata, familia la cruz kompleto lo bin konosé bo kon bon bo ta. Ora nan mira bo gloria ministrá i manifestá, o Dios, den bida di Ruth Miller. Ora nan mira e transformashon ku a tuma lugá dor di perseveransia den fe. Tata danki o Dios pa su kasá Mustafa tambe o Dios Tata Tata ku den tempu apropiá bo boluntat lo kontinuá den su bida danki o Dios pasobra Rutmila perseverá pasobra Rutmila sa Rutmila sa Señor o Dios e momentu ku e momentu stipulá ta di abo nada nada di nos mes pasobra ta bo a yama nos un ta nos a yama bo den e nòmber di Cristo Hesus e mente ki tu mente tremendo un mente glorioso un mente bendishoná o Dios di gloria aleluya. Han kitado, oh Dios, Ruthmila Medani la cruz un dia tremendo, purifica anto tremendo den e presencia di Dios. Aleluya. Gloria na Dios, Tata, tremendo bo ta, Señor, oh Dios, cu nos ta bin cu nos ruman. Aleluya. Sta, Tata, Steven Ansano. Bendicionado Steven Ansano den me integridad, oh Dios di gloria, bo palabra. Bo palabra, oh Dios, Tata, ta bendiciona. Bo palabra, oh Dios, Tata, oh Dios, Tata. Oh Tata, bo palabra por sigui, Señor, oh Dios, ministra, ministra den vida Steven Ansano na hernan caminda tai, Señor, oh Dios. Tata, cu bo palabra por sigui, oh Dios, domina tur locual no por ser ministra tot di den vida su yunan cu su nietonan, oh Dios, cu su casa y tur e famia America, oh Dios, Tata, cu e famia Ansano. Bendiciona, oh Dios, Steven bo ta den mente ki tata pasobra baten batende stem di Dios i balak Spiritu Santu guia bo i ta huntu ku nos tata den nomber di Cristo Jesus oh Dios laga nos tur oh Dios yama na Dios danki tata den dia di awe 28 28 Señor oh Dios di januari djarason Señor oh Dios tata 2026 ku Steven oh Dios tata i su kas i su yunan oh Dios su ser keri tur Tata lo perse pers lo lo ta lo ta pertenece oh Dios den bo reino lo ta pertenece den un acuerdo Señor oh Dios pa bo voluntad continua y yega un camino. kaminda, nunka mandi hende, o Dios, i hasi e trabou grandi ku tin ku ser sosodé den nan bida. Den e nòmber di Yeshua Mashiach, o Dios, e mehinte ki, o Dios, Steven na Heerlen, Tata, ta un komunikashon tremendo, un komunikashon bendishoná pasobra, Tata, lo lokual ku bo a hasi den bida di Steven, Tata, o Dios, tur yugo desigual ka ser kibrá, tur yugo, o Dios, Tata, tur lokual lo kunta di bo, Dios, ku ke bin riba su kas, riba bida di su yunan, riba bida di su kasá, riba su bida matrimonial, Señor, o Dios, dor ku Steven ta turmento ku nos, Tata, nada, nada no por yega serka dje. Su dia kompleto, o Dios, Tata, lo lo bo ta huntu kuné. Bo angelnan lo kampa na rònt di dje, o Dios, Tata, ku mil ta kai na su banda links, 10,000 na su banda rèks, pero serka dje nada, nada no por yega. Bendishoná bo ta, Steven, e dia djawe i sigui perseverá. Laga e adorashon ministrá den bo kas i e palabra di orashon tambe. O sigui, o Dios, basha tur yugo desigual abou den e nòmber di Cristo Hesus. Un dia tremendo anto bendishoná pa bo, Steven. Aleluya! Den e mainta aki, e mainta aki tambe nos ta bini ku nos ruman Mystica van Arnold. Aleluya! Mystica e dia djawe, e 28, e 28 di yanüari, o Dios di Gloria, ku bo laga permiti Spiritu Santu guia bo, pasobra mi sti kanta bo ta lanta ta Spiritu Santu ta guia bo, pa bo ta huntu ku nos, pasobra Dios tin algu pa bo. Sigui bo perseverá, nos ruman stimá, pa bo konosé gloria. Sigui bo perseverá pa bo konosé pas, pa bo mira amor, pa bo mira kosnan di Dios sosodé den bo bida den e nòmber di Cristo Hesus. E meinta aki, e meinta aki ta un meinta tremendo, un meinta bendishoná. Steven Alam, a Mística, aleluya. Gloria na Dios, Señor, oh Dios, nos ta yama bo danki, Señor, oh Dios, den unidad y un acuerdo. Tata, oh Dios, pa bo pan e pan di cada dia di Mística cu e sa, hunto cu nos den bo presencia, oh Dios, Tata, ta bo ben, ta bo palabra ta prioridad den e nomber di Yeshua, oh Dios di gloria. Danki, Tata, oh Dios, pa bini Mística. Van Arnold. Danki pa bida di su mama Mirna Brown, mi bida di su ruman Tania, mi Tania van Alot, su yunan, oh Dios, su tata, su ser keri, oh Dios, su kas, su trabou, tur lokual ku ta tin bo ku tin ku sosode den e dia djawe. Bendishoná bo ta, Mystica Brown, e meinti ki, e meinti ki, oh Dios, tur kos di Dios, bai tur kos di Dios, tata, oh Tata, riba bida, riba bida di Mystica, pa Mystica por Sinti kon dushi ta pa tur mente kuminsá ku Dios. Danki Tata o Dios p'e komunikashon íntimo ku bo tin ku Nel aki. Danki o Dios p'e kaminda ku Mística ta kana un kaminda tremendo bendishoná. O Tata danki o Dios Tata ku awe o Dios lo tin su pas i e grasia di bo lo ministrá den boso bida den e nòmber di Cristo Hesus. Tremendo bo ta Mística anto guiá dor e Spiritu Santu sigui. Sigui bo bin tur mahinta, o Dios, kaminda Dios por yega un kaminda nunka mas hende un por yega, pasobra bo konosé, bo konosé, o dulsura di Dios kaba. Danki Tata, o Dios, pa den mahinta aki tremendo anto glorifiká. Nos ta bin ku Lisbeth, o Dios. Nos ta sali di Leidschendam awor i nos ta bai den Den Haag. Reka Lisbeth, aleluya! Gloria na Dios, Tata, danki, o Dios, pa bida di Lisbeth den mahinta aki, Señor, o Dios. Lisbeth, oh Dios, den e mente ki Tata huntu ku nos, Señor, oh Dios, Tata, pasobra mi sa, e sa, Señor, oh Dios, ki importante ta pa den orashon di un una unidat i un akuerdo, huntu ku tur su rumannan ministerio, mi ta bendishoná anto tende su nòmber ser menshoná den nos tur su orashon. Pasobra Beibel ta bisa orashon pa bo próhimo bo ta bendishoná, aleluya, i lo bo ser lo bo ser guiá dor di e Spiritu Santu pasobra bo tambe ta pertenesé huntu ku nos den unidat. Aleluya! Gloria na Dios Tata Meinti ki Lisbeth 28, 28 di yanüari Señor o Dios djarason 2026 Lisbeth o Dios huntu ku nos representando Cristo Hesus den su kas i den bida di su yunan ku su nietunan Señor o Dios Tata pasobra mi sa e sa o Dios orashon asi o Dios Tata O Tata ku te forsa e te forsa, Señor, o Dios, pa bo palabra i pa bo boluntat por kontinuá dor di Jeremy di su yunan ku su nietunan, o Dios, i tur su ser kerinan, e famia Yanga kompleto na Boneiru, e famia Santiago, o Dios, den Rincon, den Antriol, den Rotterdam, o Dios, na Kòrsou, aleluya. Gloria na Dios, Lisbeth, sigui bo perseverá, bo konosé Dios ta serka. Danki Tata, o Dios, pa sabiduria i konosementu ku bo ta duna tur dia di nobo. Danki, o Dios, pa Tata pa rekordá tur meinta ku e ku e miserikòrdia ku e kompashon ta para skribí den buki Lamentashon kapítulo 3, 22 ku 23 ku tur meinta ta nobo nobo riba nos kada un su bida, riba bo bida tambe, Lisbeth, den e nòmber di Yeshua. E mente ki tu mente tremendo, un mente glorioso, un mente bendishoná, kaminda palabra di Dios ta prioridat tanto ka tuma poseshon den bida i den bo bida disperta den e nòmber di Cristo Jesus, mi rumannan tur. Tu mente tremendo, un mente glorioso, un mente kaminda palabra di Dios a posishoná su mes kaba den bida disperta i den nos tur su bida, aleluya. Nos ta bin ku nos ruman Filomena Bernardina Botey, nos ta sali, oh Dios. Espíritu, e grupo, e peletón aki, e escuadrón, e escuadrón, e peletón aki, oh Dios, ta den un grupo nos ta den unidad, un acuerdo cu ta move henter Hulanda, cu ta move na Kòrsou, na Boneiru, na islanan completo, den e hente ki nos tur ta bai den unidad, un acuerdo na De Helder, cerca Filomena Bernadina, aleluya. Gloria na Dios, Tata, danki, oh Dios, pa bida di Filomena Bernadina den e hente aki. Dado Dios ta ser guiado riba bo Spiritu Santu den Den Helder den su casa y nan oh Dios unda ke ta onderweg bai su trabou na su trabou Tata pero e voluntad di Abba ser continua cu nos tur hunto den unidad un acuerdo ta bai menciona e nomber di Filomena Bernadina dilanti e trono di Dios e trono limpi e trono puro e trono caminda nos tur ta den unidad un acuerdo caminda e poder ta glorioso oh Dios di Gloria me inter ki Filomena Bernadino, oh Dios Tata, huntu ku nos dilanti e trono nos ta yama bo danki den unidat. Danki Tata, oh Dios, pa bini Filomena Bernadino den me inter ki. Danki, oh Dios, pa bini ser kerido su kas, su trabou, e boluntat di abo kompleto den su bida awe. E guia di bo Spiritu Santo, oh Dios Tata, e porta ku ta habri, kaminda ku el a habri, oh Dios, pa bo ministra e evangelio, pa ministra dor di dje yega un kaminda nunka mas den tumpo yega i trans. Forma tu kos, Tata, bendiciona e mente ki ta, oh Dios, 28 di januari djarason 2026 caminda Filomena, oh Dios, un comunion intimo e adoracion, oh Dios, den su cas, oh Dios, cu e oracion unido un acuerdo dilanti bo trono, oh Dios, pa bo ministra, ministra, oh Dios, den bida di Filomena den mente ki Tata, bo boluntad yega un caminda, pasa tur yugo desigual abao. Nos ta yama bo danki, oh Dios, e palabra, oh Dios, ta bendishoná. Nos ta yama bo danki, oh Dios, Filomena, oh Dios, e meinta aki. Tur yogo desigual, tur redo, tur palabra desigual, tur kos kontra di Dios ku ke ku a ser menshoná pa bin den bo direkshon, direkshon di bo kas, direkshon di bo ser kerida den meinta aki lo ser kondená. Aleluya! Gloria na Dios, Señor, oh Dios, ki bendishoná Filomena Bernardina ta den meinta aki pasobra e boluntat di Dios el a permití kontinuá. Filomena shelu ta bini papia ku Dios. Papia ku Dios den hende ki pa Dios ministrá o yega un kaminda mande nun por yega i tuma posishon kaminda bon papia nunka. Papia ku Dios pasobra Dios sa tur kos. Filomena, awe bo tin un dia tremendo, un dia den presensia di Dios anto bendishoná tene duru na Dios. Wak pa bo ta tur mainta ku nos pa bo konosé, pa bo eksperensiá e dolsura di Dios. Aleluya. Gloria na Dios Tata. Danki, o Dios, pa nos ruman Kenneth Mackay den mainta aki. Sacerdote, o Dios, Kenneth Evangelist, Kenneth Mackay, o Dios, sostenendo Facebook, sostenendo nos rumannan tur riba Facebook, o Dios. Caminda bo palabra, Señor, o Dios, ta ministra dor de canal aki y yega den bida di Kenneth y sigui bai paso Kenneth un porta. Kenneth un porta, Señor, o Dios di gloria, aleluya. Kenneth un porta, caminda palabra di bo bira bibu, Señor, o Dios. Y bendiciona e familia Mackay completo dor di Kenneth, aleluya. Gloria na Dios, Señor, oh Dios, e me inta kitado, Dios di gloria, Kenneth Mackay, oh Dios, hunto cu nos, representando, representando, oh Dios, e me inta ki, oh Dios, cu Kenneth Mackay hunto cu nos, hunto cu nos den bo presencia, representando, oh Dios, Yeshua Mashiach, oh Tata, den e me inta ki 28 di januari, oh Dios, caminda bo palabra ser ministrado en unidad, un acuerdo, e oh. Tata na Cristo Jesus ku ta ser intercede te dilanti bo trono. O Dios di gloria, nos ta yama bo danki pa nos ruman Kenneth Mackay. Den e meinti kuntu ku nos Tata, bendiciona bo ta nos ruman, o Dios Tata. O Tata, pasobra Spiritu Santu a guia bo Kenneth. O laga nos tur den unidad un akuerdo. Menciona e nomber di Kenneth Mackay, o Dios Tata, danki o Dios pa Kenneth. Danki o Dios pa su sosten, o Dios, na e pueblo completo. Danki Tata, o Dios, pa su yunan, yunan, su nietonan, su ser kerinan, e famia Pers, e famia Mackay, e famia Wanga, tur. O Tata ku ta rònt di dje, o Dios, kaminda tur o dia dobla, tur lenga konfesá, Señor, o Dios, pasobra ta bo boluntat, ta boluntat di ñuende. Danki, Tata, pa e sabiduria i konosementu ku ta risibí tur mainta. Danki, o Dios, Tata, pa portanan ku bo ta sigui habri p'e. Danki, o Dios, ken ke topa ke ta papia over evangelio, o Dios, Tata, ta risibí e simianan tur ta kai den bon tera. Gloria na Dios, kende ta trabou di Dios den Dordrecht, kaminda bo ta, o Dios, ta tuma lugá den Krispijn, den, o Dios, den Sterrenburg, den tur kaminda. Aleluya, Tata, e palabra di Dios ta bibu. E palabra di Dios, Tata, o Dios, ta yega den bida di kende transformá su bida. Unda ke yega nan tin ku nan ta mira Cristo, o Dios, ku a posishoná den su bida. Gloria, o Señor, o Dios, e mainta ki Tata ministrá. Ministrá, o Dios, Tata, e mainta ki den e nomber di Cristo Jesus, o Dios. Un dia bendishoná pa bo Kenneth, aleluya. O danki, Señor, o Dios di gloria, pa nos ruman, o Dios, Randolph Sench, aleluya. Nos Tata, nos Señor Ministerio, mi ta bendiciona ruman cu no lubida, nos ta riba Facebook Live, anto nos ta riba YouTube tambe. Nos tin nos ruman Kenneth Mackay cu ta sostene e oracionnan. No tin di mes mi casa profeta tambe riba Facebook. Den unidad tin un acuerdo tremendo y nos tin riba YouTube aki nanan cu tur nos rumannan, cu nos sacerdote pastor Randolph Sanchez. Esta ni sa prudencia, aleluya. Pronto cu nos tur meinta anto ta sosteniendo tambe e grupo cu nos tin riba YouTube. Gloria na Dios, aleluya. Tata den meinta ki Señor o Dios, nos tur den unidad di un acuerdo rumannan, e 28 di januari 2026, djarason, nos ta bin hunto o Dios Tata y Randolph, Randolph Senchi Prudencia Estanista, o Dios, tremendo. Den bo presencia, Señor, oh Dios, guiá dor e Spiritu Santu, viniendo hunto cu nos, Señor, oh Dios, Tata, pa engrandecé bo nomber y representá bo, representá bo na e pueblo, na e pueblo, Señor, oh Dios, cu conocé bo, oh Dios, tur esunnan cu conocé bo, e pueblo cu ta pertenecé na un curpa, aleluya. Gloria na Dios, Tata, e meinta ki Randolph Senchi Prudencio hunto cu nos, Tata, den e meinta ki, Tata, oh Dios, Tata, e, e palabra, oh Dios, ta bira bibu. Espíritu Santu ka gui'é, Señor, oh Dios, pa ta den bo presencia, pa ta den bo presencia, camino bo voluntad ta continua cu ta voluntad den ñuende, oh Dios di gloria, aleluya. Danki, oh Dios, ke la comprende, Señor, oh Dios, Tata, cu ta abo ta tur cos, y ta bo bai su dilanti, y e sa, Señor, oh Dios, ora cuminsa minta trempan asina aki, oh Tata, den bo presencia cu ta su pan di cada dia, oh Dios, su yunan, su nietonan, oh Dios, Tata, su ser querido, e famia Estanista, e famia Prudencia, e famia Senchi, oh Dios, den den Alemania, den den, oh Dios di gloria, den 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 Enschede, den Enschede, den den Acapella, oh Dios Tata, oh Tata Santo de Amsterdam, tur, oh Dios Tata, lo hay un toque special, pasobra te Dios a yama, te tin e testimonio, te Dios a yama pa su rudianan tin cu doble su lenganan tin cu confesa con bon Dios ta, y Tata, oh Dios, unda ke yega, nan tin cu mira e Cristo cu ta biba biba den dje. Den e nomber di Cristo Jesus, e mainta ki, Señor, e mainta ki, oh Dios di gloria, laga nos tur den un acuerdo. Grita na Dios, Tata, danki, Señor, oh Dios, pa nos pastor, sacerdote, oh Dios, Randolph Senchi, esta ni su prudencia. Danki Tata, oh Dios, pa den mainta ki, oh Dios, pa bida su yunan, su nietonan, su rumannan completo, famia Stanista Prudencia cu Senchi completo. Danki, oh Dios, pa su trabou. Danki, oh Dios, bo boluntad den su bida completo, we. Danki, oh Dios, angelnan cu ta campa na rond di dje, Tata, oh Dios, pasobra e gloria cu ta sta skibi den bo palabra ta skibi, Señor, oh Dios, e gloria cu ta riba cada un di nos, Señor, oh Dios, ta ser proteha dor di e kerubinnan, Señor, oh Dios, cu ta e angelnan mas poderoso. Danki, oh Dios, pa e kerubinnan. kerubinan, o Dios, ku ta protehá, o Dios, lokual ku ta biba riba Randolph. Danki, o Dios, pa e kaminda, o Dios, Tata, ku ta kana, o Dios, un kaminda pa yega mas serka di bo. Kada un stap ku dal, o Dios, Tata, e ta inkontrá bo mas djaserka. Bendishoná, o Dios, Tata, ku den tur aspekto den su bida, Señor, o Dios, rekonosé bo, rekonosé bo, o Dios, Tata, ku bo a yega kaba einanan. Unda ke yega, ken ki, ken ke papia kuné, le rekonosé, o Dios, ku bo yega einan kaba, Señor, o Dios, pasobra bo Spiritu Santu a bai promé den tur kos. Ken ku bin papia kuné, o Dios, le di un toke speshal awe. Tata, den e nòmber di Yeshua Mashiach, mi a inta ki tu mi a inta tremendo. Un minta glorioso, Señor, oh Dios, Tata, pasobra nos tur tin un komunikashon íntimo ku Bo. Kaminda Bo Palabra yega bira bibu, anto posishoná i yega un kaminda mal den un por yega den kuebanan profundo, Señor, oh Dios, Tata, yega einan i saka lokual ku nos no konosé ainda. Durante los senche dia djawe, e dia djawe, oh Dios, e Palabra di Dios lo ta prioridat manera tur dia i lo bo tin un dia tremendo den e presensia i un komunion íntimo ku Dios. Den e dia djawe, den e nomber di Cristo Jesus nos ta bini. O Dios, i bo yunan ku bo nietonan tur, éxito i prosperidad, bo ser kerinan tur lo konosé Cristo kon bon Cristo ta. Aleluya! Gloria na Dios Tata e meinte ki nos ta bin ku nos ruman, o Dios, Imelda Sofia. Aleluya! Nos ta bai kompleto, o Dios, na Seri Pietermaai, Bernhard Nalina, nos ta yega serka nos ruman, o Dios, na Kòrsou, o Dios. Serka Imelda Sofia, o Dios, ku ta huntu ku nos den un akuerdo di unidat. Gloria na Dios Tata e meinta ki tu meinta bendishoná. Sendé sendé nos kanal di Facebook ta nos kanal di YouTube sendé sendé. Gloria na Dios Tata Imelda Sofia den meinta ki huntu ku nos Tata pasobra e sa e poder ku tin den unidat un akuerdo. E sa, o Dios, un te un ta su karni alante pero ta e spiritu di Dios ku ta biba den dje ta gui'é pa e ta huntu ku nos Tata huntu ku nos den kurpa den kurpa di spiritu di bèrdat. E kurpa sin mancha, sin ploi, e kurpa manera ta pará skibí den Efesnan sinku, ku Kristu ta bin glorioso i antes di bin buska su bruid, e bruid ku ta nos, e bruid ku ta nos ka sirbié den spiritu di bèrdat anto i mente Sofia, bo tambe ta tuma parti di dje, aleluya! Gloria na Dios Tata, e mente ki tu mente tremendo, un mente glorioso, un mente bendishoná ku mente Sofia, o Dios, den momento ki, o Dios, huntu ku nos, den unidat di un akuerdo anto nos tur den unidat ta grita na Dios Tata. Danki pa nos ruman na Kòrsou na Sere Pietermaai van Elgenaar i Belda Sofia. Danki Tata o Dios pa su yunan, su nietonan, su kas. Danki o Dios bida i salú. Danki o Dios pa kada orashon ku ta elevá no a elevá na bo Dios ta yega manera lo dushi dilanti bo trono. Danki o Dios Tata e palabra ku a bira bibu den dje. Danki o Dios pa bo Spiritu Santu ku ta guia tur meinta Señor o Dios ke un kaminda nunka mantende por yega bendishoná ta su yunan ku su nietonan tur. Tur mei tur meinta ke lanta nan ta si nan ta mira e pas i e trankilidat nan ta mira e goso di Señor den bo bida aleluya bendishoná bo ta pa e grasia e grasia ku ta o sor sor sorprevisá tur lokual ku ta den bo bida. Danki o Dios di gloria o Dios pa e sanashon ka tuma lugá kaba. Danki o Dios pa purifikashon tur meinta nobo nobo ku sanger presioso sanger. Aleluya o Dios di gloria ku tur palabra tur rezo kosnan desigual ku ta di bo ku ka bin den direkshon di Imelda su yunan ser kerinan tur lo ser kondená den meinta ki aleluya. Danki Tata Imelda su fe lo bo tin un dia tremendo. Un dia tremendo den e presencia di Dios y algo tremendo lo sosode. Ah, nos ta bin cu nos ruman, oh, nos ta bin, oh Dios, cu mi ruman, mi ruman di curason awor ki Ket Jansen, di boca sa mi. Danki Tata, oh Dios, pabia di Ket Jansen den mente ki Tata, oh Dios, tambe, Señor, oh Dios, a comprende, a comprende, Señor, oh Dios, Tata, oh Dios, Tata, Den den e presencia di Dios tin yen di cos. Danki, o Dios, cu nos tur den unidad, o Dios, por trece mi ruman Ket Jansen, o Dios, Tata, dilanti Bo. O Tata, bo bo boluntad y Bo palabra bo bira bieu y pa cosnan di abo sosode. Bendiciona ta Ket Jansen mente ki, o Dios, Tata, o Dios, unda ke ta den su cas riba su, o Tata, sinta, o Dios, tene. Atendendo orashon, Tata, mira palabra ku ta ser menshoná den su bida ora ki lo ya un toke speshal. Danki, Tata, pa guia di bo Spiritu Santu. Danki, o Dios, pa e bida limpi i puru ku lo bo a dun'é. Danki, o Dios, tur lokual un diabel ku tin ku sosodé den bida i ket, Señor, o Dios, ta bo boluntat. Bendishoná bo ta den e kaminda, Señor, o Dios, Tata, na su kas awor aki. Bo angelnan ta kampa na rònt di dje. Danki, o Dios, pa e transformashon di su mente. Danki, o Dios, pa e hende ku ta ku taba form'é ku a yega momento, o Dios, di bin sirbi bo den spiritu i bèrdat. Bendishoná ta ketian su su yunan, su ser kerínan, o Dios, e boluntat di abo i tur lokualnan ku ta hasi, Señor, o Dios, kuminsá hasi kosnan ku ta pertenesé na bo. Den e nòmber di Cristo Jesus, e momento ki nos ta yama bo danki pa bida di ket, o Dios. Tata na bo kisa mi, o Dios, unda ke yega, o Dios, nan ta mira algu nobo. Nan ta mira algu nobo den bida di ketiansa, Señor, o Dios, pasobra bo palabra bira bibu i algu nobo a sosodé den e nòmber di Cristo Jesus. Ket un dia bendishoná pa bo den dia djawe, aleluya. Gloria na Dios, Tata, e meinta ki tu meinta tremendo. Un meinta, Señor, o Dios, ku nos ta bin ku shuwaini. Shuwaini, o Dios, nos sali boka sa mi Kòrsou, nos ta bai su, nos ta bai Zoetermeer. Nos ta bai Zoetermeer serka shuwaini, o Dios. Shuwaini den meinta ki, Señor, o Dios, Tata, den e nòmber di Cristo Jesus, o Dios. Danki, o Dios, pa e palabra, o Dios, ku a bira bibu, o Dios, den bida di Shuwaini. I Tata, e boluntat di abo a kontinuá, o Dios. Bendishoná ta Showaini, o Dios Tata, o Dios ka bin den meinta aki, e meinta aki pasobra fe ora bo laga Cristo Jesus guia bo, i a kaba bo tin ku yama danki pasobra bo ta bendishoná pasobra tur lokual ku Dios tin pa bo riba dia lo posishoná pasobra e Spiritu di Dios ta bai bo dilanti kaba. Danki Tata, o Dios, Showaini den meinta aki huntu ku nos, Señor, o Dios Tata, komo un porta, komo un porta, o Dios, pa e bèrdat ku ser ministrá pasa dor, pasa dor di dje, Señor, o Dios Tata, dor di kanal aki. Tur di dje yega den bida, yega den bida, oh Dios, di Wesley, oh su yu muhé, oh Dios, su nietonan, tur e famia, tur e famia, oh Dios, su trapo bèrdè ku ta, ku ta rònt di dje, oh Dios, den Zoetermeer, oh Dios, den Den Haag, den Delft, na Kòrsou kompleto, den e mente ki Tata, oh Dios, nos ta yama bo danki, oh Dios, ku ta abo a bira prioridat den bida dje wayne, pasobra tur mente te, pasobra e sa, e sa ku algu tin ku sosodé, e sa ku e kaminda ku e kareda kela kore, ku e tu kareda tremendo, un un kareda glorioso anto ku poder. Den e nomber di Yeshua Mashiach, Tata, nos yama bo danki, oh Dios. Danki, oh Dios, Shuwain e meinte ki ta tremendo, e meinte ki ta glorioso, e meinte ki tin un poder grandi den nomber di Jesus. Aleluya. Gloria na Dios, Shuwain, oh, laga nos tur rumannan, kada hende, nos, nos, kada bia ku nos menshoná e nombernan, mi ta sinti un toke spesial. Aleluya. Gloria na Dios, Tata, danki, oh Dios, pa bini Shuwaini Trappenberg. Danki pa bini su yunan, su nietonan, Señor nos Dios, su cas, su ministerio. Tata, e dia djawe bo voluntad den su bida. Guia di bo Spiritu Santu. Tur locual cu tin cu sosode den mente ki, oh Dios di gloria. Bendiciona Shoaini ta den mente ki Tata, oh Dios, cu tur cos ta tremendo, tur cos ta di abo. Locual cu tin cu sosode ta di abo den e nomber di Cristo Jesus, Señor, oh Dios. Danki, oh Dios, e profundidad di bo palabra. Ku lo ser revelá den su bida. Danki, o Dios, e 28 di januari 2026, Señor, o Dios. Dja rason ki, o Dios, Shuaini, Shuaini lo ta un kaminda, Señor, o Dios, spiritual ke lo bai inkontrá bo hopi mas serka. Danki, o Dios, pa kada palabra profétiko ku ser, ku ser menshoná den bo su bida. Danki, o Dios, Tata, ke lo yega den tempu apropiá, ku bo boluntat lo kontinuá torti dje. Den tur esunnan ku ta rònt di dje, o Dios, ku lo mira e gloria di abo ministrá riba bo bida, den bo su bida. Danki, o Dios, pa e komunikashon íntimo ku tin ku bo ora ki Señor, o Dios, den su kas, o Dios, ku ta abo ta papia ta hende. Den e nòmber di Yeshua Mashiach, mi a inti kita te, mi a inti kita, mi ta bendishoná, o mi ta glorioso, o mi ta, o Dios, kaminda bo poder ta grandi anto bendishoná. Aleluya! Gloria na Dios, Tata, Showai, un dia bendishoná pa bo. Aleluya! Gloria na Dios, nos ta bin ku nos ruman Luis Wout. Aleluya! Danki Señor o Dios pa bida di Luis Wout te meinte ki Señor o Dios Tata ku Luis Wout a bini o Tata o djarason ki o Dios te meinte trempanki Tata bo bo palabra o Dios ser ministra den su bida to o Tata yega un kaminda mantiende un payega i bo palabra o Dios ser ministra i yega un kaminda Tata kaminda e ku abo so tin un komunion bendishona ta o Dios e meinte ki o Dios Tata ku bo Spiritu Santo a guia Luis Pa Luis tantu ku no den slenga kaminda ta e palabra di yega bibu. Anto un toke speshal, Señor o Dios. Danki, o Dios Tata, ku ta te porta pa e famia Wout. O Tata, pa su kasá Doris, pa su medio matrimonial, su yu Gino, o Tata, su ruman, o Dios. Su ruman Papi Wout, Angelo Wout, Asensio Wout, tur e Woutnan di Amsterdam, oh Dios, tur e Woutnan den Dordrecht, den den Kòrsou, aleluya. Gloria na Dios, Tata, e meita ki ta un meita tremendo, un meita, Tata, kaminda Luis Wout, oh Dios, Tata, huntu ku nos, Tata, bo ta abo komo prioridat, Tata, pasobra e sa ki poder orashon tin den un akuerdo. Hopi kos por a pasa anteayer ku ayera, ku den e meinte ki Tata, pero e poder ku tin, oh Dios, den e meinte ki den nos tur den un akuerdo, oh Dios, Luis ta den viktoria. I Tata, nos ta yama bo danki, oh Dios, Tata, oh Dios, laga nos tur menshoná e nòmber di Luis Wout dilanti e trono di Dios. Tata, danki, oh Dios, pa bida di Luis Wout. Danki pa Doris Wout, su kasá, su bida matrimonial. Oh Tata, oh Dios, su rumannan tur, oh Dios, aleluya. Tata, oh Dios, e poder di abo, oh Dios, den su bida. Danki, oh Dios, Tata, pa tur su rumannan, oh Dios, Tata, lo un toke speshal. Danki, oh Dios, e lus ku ta resplandesé riba bida di Luis den Klinge, den Rotterdam Noord, unda ke yegó yega Amsterdam, oh Dios, Tata, tur. Tata tur rodia tin ku tobla pasobra nan tin ku mira e poder di abo i lokual ku bo hasi bida di Luis den e nomber di Cristo Jesus e meinte aki e meinte aki ta tremendo e meinte aki ta glorifiká o Dios di gloria Tata kon nos lo hasi tin bo anto Luis sa Luis sa o Dios ku tabata e Dios todopoderoso Luis sa Tata lokual ku bo kuminsá nunka bo ka limitar bendishoná su kasá Luis su kasá Doris bo tambe o Dios ku su rodia ta tobla. Tata, oh Dios, Tata, oh Dios, ku bo ta us'é komo un kanal pa papia den bida di Luis. E mente ki Tata, oh Dios, tanki, oh Dios, pa e komunikashon ku nan tin íntimo. Unda ku nan lo ta, oh Dios, orashon ta spiritual. Nan mester mira i mester sa, pero e orashon a ser menshoná den un akuerdo dilanti bo trono i bo boluntat lo kontinuá den bida di Luis i den bida di su rumannan i su kasá. Aleluya! Gloria na Dios! Sí. Sí, Señor, e mente ki ta un mente tremendo, anto bendiciona, aleluya. Luis, un dia tremendo den bo trabou, bo cas nobo, tur locual cu bo tin awor aki ta di Dios. Y reconoce cu ta di Dios y yama Dios danki pasobra e boluntad di Dios ta tremendo riba bo bida, aleluya, amen. Gloria na Dios Tata e meinta ki e meinta ki Señor oh Dios tremendo bo ta e meinta ki ta bendiciona e meinta ki e palabra di Dios segun camino manda e nun por yega aleluya Gloria na Dios Tata si dank danki Señor danki Tata oh Dios cu nos ta bin cu nos ruman aleluya nos ruman cual ruman Nathaniel Tilman aleluya Gloria na Dios Tata e meinta ki Nathaniel Tilman bendiciona. Huntu ku su rumannan tur. Ministerio mi ta bendishoná, guiá dor e Spiritu Santu, kaminda sa ku e Palabra di Dios ta prioridat, kaminda sa ku ta bo boluntat, kaminda Nathaniel sa, o Dios, tur kos ta diabel den e nòmber di Cristo Hesus. E mehinte ki, Señor, o Dios, Tata, bo poder ta grandi, bo poder ta glorioso, ku kita Nathaniel Ka guia Nataniel huntu ku nos, Tata, pa bo Palabra, o Dios, bo guia, guia su bida p'e, Señor, o Dios, Tata, den tur aspekto di su bida. Le inkontrá bo, Señor, o Dios, nos tur ta menshoná nòmber di Nataniel Tilman dilanti e trono, Tata, tanki, o Dios, pa bida di Nataniel. Danki, Tata, o Dios, pa Nataniel, su rumannan, su mama, su tata i su kas kaminda e ta biba den Vlaardingen. Danki, Tata, o Dios, ku Nataniel, o Dios, lo risibí e sanashon kompleto ku el a risibí. Danki, o Dios, Tata, o Dios, Tata, pa e milager den su bida. Danki, o Dios, Tata, Jehová Rafa ta huntu kuné henter dia. Danki, o Dios, Tata, kada un biaha ke menshoná, o Dios, bo nòmber, Señor, o Dios, Algo lo sosode den su bida. Danki, o Dios Tata, o Dios caminda e ta awo ki Tata e relacion ki tin intimo cu bo, Dios Tata, cu pa bo ministra den su bida, Señor, o Dios, p'e sinti hunto cune. Bendiciona bo ta Nathaniel Tilman, cada un bia cu bo bisa yes, e palabra di Dios ta bira mas tremendo den bo bida y tuma y posiciona den bo bida y ministra den bo bida, aleluya. Gloria na Dios, Señor, o Dios, e mente aki. Nathaniel Tilman hunto cu su rumannan tur ministerio mi ta bendiciona. Oh Tata, Tata, permitiendo, Tata, bo posiciona bo mes, Tata, yega un camino mandendo un por yega y transforma tur cos. Gloria na Dios, Tata, mi inti ki tu mi ta bendiciona. O mi ta camina palabra di Dios ta ministrando, oh Dios, ministrando, oh Dios, den bida di Nathaniel cu Nathaniel, oh Dios, su, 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 tur su cercania lo ta bendiciona. E sanger di Cristo lo, lo. Lo yega na bo, lo, lo ta na bo porta i purifiká bo fo'i tur lokual no ku ta di Dios. Nataniel, risibí lokual ku ta di Dios e meinta ke den bo bida. Aleluya! Gloria na Dios Tata, nos ta, nos ta ben, nos ta meinta tremendo, nos meinta ta glorioso, nos meinta nos ta kanando den un kaminda tremendo, limpi anto puru. Nos ta bin ku nos ruman den meinta ke, aleluya, yer ansano. Aleluya tata danki oh Dios. Danki tata oh Dios pa rier ansano tambe den mente kita te palabra di bo Dios. Ka ser ministra e porta kabri Señor oh Dios anto e guia di bo Spiritu Santo. Ku a bin oh Dios den den e direkshon oh Dios di rier ansano tata ka komprende oh ki importante ta oh Dios e tambe e tambe dilanti e trono di Dios huntu ku nos tur mainta oh tata bo bo boluntat bo kontinua den su bida den su bida matrimonial Anto den bida di su kasá, den bida di su ruman, den bida di tur, aleluya, den bida di su yunan. Tata, danki, o Dios. Danki, Tata, o Dios, pa yeran sano den mente ki, Tata, o Dios, ka bin pa su pan di kada dia, pa bin pa su kan pan di kada dia, i Tata, huntu ku nos den unidat un akuerdo, i pa nos tur por menshoná su nòmber den unidat dilanti bo trono. Danki, o Dios, pa bida di yer ansiano. Danki, o Dios, pa su ser kerí, o Dios, su, su kasá, Señor, o Dios, nan yunan, o Dios, Tata, den su trabou, tur kaminda ke ta, den tur aspekto di su bida, o Dios, danki ku bo ta huntu kuné. I bo Spiritu Santu a bai promé ku tur kos, Tata, pa tur lokual ke tin ku hasi a kontinuá kaba, Señor, o Dios. Den e nòmber di Yeshua Mashiach, nos yama bo danki, o Dios, ku yer huntu ku nos dilanti e trono, e trono di bo Dios, ku ta un trono di grasia, un trono kompleto, Un trono di bendishon, un trono di salbashon, un trono di sanashon, un trono di sabiduria i konosementu, anto un trono yen di gloria, un trono kaminda Yeshua Mashiach ta sinta na man drechi dje Tata, un trono, Señor, o Dios, Tata, kaminda, o Dios, nunka, o Dios, kada un di nos ku bin dilanti e trono, o Dios, no por keda meskos. Algu tin ku sosodé, anto den e inti ki Tata stima bo danki, o Dios, pa tur lokual ku a sosodé kaba den bida di yer ansiano. Danki p'e pas den su kas. Danki p'e Jehova Shalom, e Dios di pas i e Dios e Dios di bon armonia, Señor, o Dios, i e Dios tremendo, todopoderoso ku ta den su kas, o Dios, i tur yugo desigual, tur spiritu di divishon, tur spiritu di inkontrali, den e nòmber di Kristu Hesus lo bai laga bo kas, i bo san tin kas, i bo kas tin pas. I bo kas lo tin e amor i e goso di Señor. Aleluya! Den nomber di Cristo Jesus nos ta yama Dios danki, danki p'e pas i amor i e gloria ku ku a kuminsá ministrá den bosan bida, den bosan kas. Aleluya! Gloria na Dios, Señor, oh Dios, e meinti ki ta un meinta tremendo, un meinta glorioso. Tata, nos ta yama bo danki, oh Dios, pa kada un ser kerí di nos, kada un ser kerí di nos, oh Dios, ku den momento ki, Señor, oh Dios, Ku na e momentu ki Tata, o Dios, unda ku nan lo ta? Unda ku nan lo ta? Señor, o Dios, unda ku nan lo ta? Señor, o Dios, riba kama. O Dios, riba kama, riba unda ku nan lo ta, o Dios, ku ta bo presensia, Señor, o Dios, Tata, riba kama den hospital, riba kama den bejaardenhuis, den verpleeghuis. Nos ta yama bo danki, o Dios, ku bo forma nos komo un grupo. Un grupo ministerio mi ta bendishoná, Tata, pa nos por bini huntu, Señor, oh Dios, nos ta grita sanashon. Nos ta dekretá i deklará sanashon pa kada un ser kerí di nos ku ta drumí riba kama na kas, den hospital, den verpleeghuis, den bejaardenhuis, unda ku nan lo ta. Nos tin poder den unidat, anto nos ta dekretá, deklará sanashon. Tata, oh Dios, tur órganonan lo funshoná den perfekshon. Tur spiritunan, demoñonan, diabétiko, artritis, migrena, dolornan di wowo, dolornan di pia, spulamento di nir, Polushon di higra, malesa di higra, hepatitis, aids, kanser, tur den e nomber di Cristo Jesus e mainta aki. Nos ta mara e demoñonan. Nos ta mara e demoñonan. E demoñonan no ta pertenesé na e kurpo ku ta e kurpo di Yeshua Mashiach, e kurpo ku ta e tèmpel di Señor. Aleluya, mainta aki, Señor, o Dios di gloria, nos ta yama bo danki, Señor. Danki bo palabra i bo poder tur kos di abo ku a ser ministrá den mente ki ku a yega un kaminda, Señor, o Dios, kaminda ta bo poder, kaminda ta bo gloria. Aleluya! Risibí e sanashon, rumannan. Oh Dios, nos ta bin ku kada un ser kerí di nos ku ta prezu den mas den nan situashon di bida, ku ta prezu den nan situashonnan ku a nan mes a forma ku nan a komprendé. Beibel ta bisa, Dios ta bisa, Pidi bosan tur ku ta kargá serka mi, ami lo hasi bosan liber. Ta p'esei na momento ki Señor o Dios nos ta bini ku tur karga, ruman, tur karga, papia ku Dios, pasobra bo tin e relashon íntimo den bo kas awor aki. E Spiritu Santu ke ku ta Dios mes ke tende bo papia lokual ku Dios tin ku tuma. Ku ta bo amigunan òf bo amiganan ku ta kansa bo, anto bo sa kon bo kore ku nan, òf ku ta telefònnan ku ta ser yamá na bo kas, bo sa ki bo hasi. Of ku ta hende ku ta bini na bo porta bo no sa kon bo bisa nan bon bin mas. Awe Dios ke bisa bo bis'é nan. Dios ke tende nan, anto p'e tuma nan, anto Dios mes ta deal ku nan. Pasobra importante ta, ruman, bosan tur ta den presensia di Dios. Anto ora tur lokual ku bo papia den presensia di Dios ku ta bin fo'i bo kurason ta ser intersedé dor di Cristo Hesus te Tata a ser kontestá. Dis pasobra. Pa demostrá, pa demostrá ku ta e tuma tu karga, pa demostrá ku lokual ke el a bisa lo sosodé. Aleluya, mi hinta ki Señor, oh Dios, danki, danki, oh Dios, Tata, nos ta bin ku nos tur su finansien, nos tur su finansien dilanti bo trono, Señor, oh Dios. Danki, Tata, oh Dios, Tata, nos ta bin, oh Dios, Tata, ku kada un situashon difísil, kada un situashon ku a bin ku a forma nan mes. Oh Dios, Tata, òf ku nos mes a forma nan dilanti nos bida, Señor, oh Dios, Tata, ku nos ta kai tekortkoming den pagamentu di nos kosnan, den kompramentu di kuminda, den e nòmber di Kristu Hesus, Tata, nos ta mara e enemig'ei. E spiritu di mamon ku ora e plaka bin den nos man, e plaka ta haña un spiritu malu. Tata nos yama bo danki o Dios Tata ku ta bo den rentmeesterschap ku lo bai siña nos kon nos tin ku bai om ku nos sènnan ku nos finansianan Tata nos yama bo danki nos ta yama bo danki o Dios ku abo lo kuri ku e spiritu di destrukshon e spiritu di kalfreter e spiritu malu o Dios ku kada prome ku e plaka bin serka nos e plaka tin doño kaba prome ku e plaka bin serka nos e plaka tin e plaka tin un destino kaba den e nòmber di Cristo Jesus e mainta ki Señor o Dios. E mente ki ta bo gloria, e mente ki ta bo poder, oh Dios, ku nos tur lo ta liber den nos finansi, ku nos finansi, oh Dios, lo ta tremendo anto den perfekshon, aleluya, den e nòmber di Cristo Jesus, Tata, danki, oh Dios, danki, Tata, ku nos finansinan lo ta den bo man, Tata, ku nunka lo tin tekortkoming den nos kas, pasobra, Tata, bo ta bisa den bo palabra, Bini serka mi. Grita, lo mi kontestá, i bati, lo mi habri pa bo. E Beibel ta bisa, Nos tur ku ta tuma parti dje Reino ta bendishoná. Amèn. Gloria na Dios Tata, nos ta bin ku nos ruman Johnny Fowler. E mente ki Tata, o Dios, nos ta bin ku Johnny Fowler, o Dios Tata, Johnny Fowler ta ku nos. Tata engrandesendo bo nomber, na bo tur honor i gloria, pasobra Johnny Fowler sa e palabra ta di bo, Dios Tata, anto e kaminda ta debe dia ta di bo tur kos ta di abo. Anto Johnny Fowler a komprende e poder ku tin, o Dios, den unidat i den un akuerdo. Den e nomber di Yeshua Mashiach mi inti ki Johnny Fowler ta ku nos, Señor, o Dios Tata, engrandesendo bo nomber, na bo tur honor i gloria, Tata, i i Tata i la bin, o Dios, pa su pan di kada dia ku ta bo presensia i pa bo Pai su dilanti, Señor nos Dios, pa Johnny Fowler a comprende con importante ta pa cuminsa e dia den e presencia di Dios, anto den unidad y un acuerdo. Johnny Fowler, bon bini hunto cu nos den e mente aki. Johnny Fowler, aleluya. Lo manda laga nos tur menciona e nomber di Johnny Fowler dilanti e trono di Dios, den unidad y un acuerdo. Tata, tanki, oh Dios, pa bini Johnny Fowler. Danki Tata, oh Dios, pa bini Johnny Fowler, su yunan, su ser kerinan, su trabou, su cas. Señor, oh Dios, su trabou tur cos, Señor, oh Dios, danki, oh Dios, pa voluntad awe completo den su bida. Danki, oh Dios, pa guia di bo Spiritu Santo den su bida awe. Danki, oh Dios, e caminata di djes djawe, oh Dios, ta ta tremendo anto bendiciona. Danki, oh Dios, pa sabiduria y conocimento cu lo encontra den mente cu ta di bo, Señor, oh Dios. Tata, danki, oh Dios, Tata, tur yugo desigual lo bai fi su bida, Señor, oh Dios. Tata, oh Dios, pa awe, oh Dios, lo bai conoce con bon ta pa trata e presencia di Dios tur meinta. Bendishoná bo ta e mainta ki ruman o Dios trato ku e momento ki kon unda kaminda bo ta tin un atmosfera kompleto nobo nobo limpo anto puro. E Spiritu di Dios ta kaminda bo ta i permiti Dios ministrá den bo bida e mainta ki. Gloria na Dios Tata e mainta ki ta tremendo anto bendishoná. Pasobra Johnny Fuller ta huntu ku nos Tata risibiendo risibiendo tur kos tan bon di bo den e nomber di Cristo Jesus aleluya. Bendishoná bo ta Ronnie Fuller e mainta ki. E mente ke palabra bira bibu anto ministrá ya ku kaminda manden no por yega permití permití Johnny e mente ki pasobra tin un dia tremendo den e presensia di Dios kanando den e sombra hunto ku nos den unidat di un akuerdo un dia bendishoná pa bo aleluya gloria na Dios Tata nos ta bin ku ku nos ruman ku nos ruman Ciro Branco Danki Tata oh Dios gracias Señor danki Tata pa bida di Ciro Branco aleluya bendiciona ta Ciro Branco den mente ki Tata ka bini hunto ku nos Ciro Ciro Branco Ciro Bianco Ciro Bianco den mente ki hunto ku nos Señor oh Dios pa engrandece na bo tur honor y gloria paso Ciro Bianco sa Señor oh Dios e presencia di Dios tur meinta den unidad y un acuerdo ta bo gloria ku ta bo poder. Danki Tata, oh Dios, pa Ciro Bianco den mente ki Tata ka bini, oh Dios, Tata, oh Dios, engrandeciendo bo nomber na bo tur honor y gloria. Bendiciona bo ta, Ciro Bianco den mente ki Tata, oh Dios, e palabra di bo ka bira bibu, e palabra di bo ka bira bibu ka ministra den su bida ka lo binti cu nos. Laga nos tur menciona e nomber di Ciro Bianco den frente la trono di Dios. Gracias, Padre, por la bida de Ciro Bianco. Danki Tata, oh Dios, pa su ministerio. Danki Tata. Danki Tata oh Dios pa su yunan, su nietunan oh Dios Tata e boluntat di abo su Tata su kas su trabou tur kos. Danki oh Dios pa hunto ku Ciro Bianco ta awoki Tata bo bo boluntat kontinua den su bida. Danki oh Dios pa komunion ke tin intimo ku bo oki Señor oh Dios Tata ke ta bendishona bendishona ta Ciro Bianco den mi inti ki Tata oh Dios Tata hunto ku nos dilanti bo trono kaminda bo ta ministra profundidat di bo palabra den su bida oh Dios Tata i algu nobo sosode. Den e nomber di Cristo Jesus e mente ki Ciro Bianco hunto cu nos Tata caminda bo palabra ta biba anto tremendo y glorifica gloria na Dios Ciro Bianco e mente ki permiti Dios ministra den bo bida papia cu Dios habla con Dios porque la presencia de Dios esta esta contigo e atmosfera donde tu estaban ora Angel esta subiendo bajando porque porque los los otros estamos juntos junto en un en un en unidad y un acuerdo de oración. Ciro Bianco, permite Dios te ministre en tu vida ahora, porque el comunión que tenía está íntimo con Jehová. Aleluya. Gracias, Padre, por este momento que tú estás ministrando en la vida de Ciro Bianco. Gracias, Padre, por la hijo de Ciro Bianco. Gracias, Padre, por el ministerio de Ciro Bianco. Gracias, Padre, oh Dios, por, por el, el comunión que él tenía contigo diariamente. Bendic, bendiga, bendiga está usted, Padre, en la vida de Ciro Bianco, que en esta mañana Ciro Bianco tenía un comunión íntimo contigo. Gracias por tu palabra, Señor, oh Dios, que, que está en prioridad en la vida de Ciro Bianco. Gracias, Padre, Padre, por el camino diariamente. Y cada, que cada vez que cada vez que Ciro Bianco menciona su nombre, algo está sucediendo en la vida de Ciro Bianco. Gracias a Dios para, para, los, para el hermano de los otros Ciro Bianco, en el unidad de un acuerdo. Dios te bendiga, hermano, aleluya. Gloria a Dios, Luis Wout, doble porción pa bo, mi ruman, aleluya. Bo ta bendishoná pasobra, wey, nos arranca, nos ta menshoná un orashon tremendo pa bo. Awor aki ku mi ta mira bo atrobe, ruman, un dia bendishoná pa bo, un dia tremendo. Bo kasá ta bendishoná bo, mi matrimonio, tur kos tin bo den unidat i un akuerdo. E gloria di Dios ta riba bo, Luis. Hopi persekushon, hopi kos, hopi kos ora pasa ayera, anteayera, ayera anochi, Pero den e mente hunto cu nos den unidad y un acuerdo, manera e Palabra di Dios ta bisa, e bo ta bendiciona. Anto e Spiritu di Dios ta hunto cu bo hoy. Permiti Dios ministra den bo bida, Luis. Den e nomber di Cristo Jesus, un dia tremendo, anto bo ta purifica cu e precioso sanger. Aleluya. Gloria na Dios, si Señor. E mente ki tu mente tremendo nos ta bin cu Dios cu o benga o showole. O bengo o showole, aleluya. Thank you, Father. Thank you, Father, oh Dios, for our brother Obenga Oshawole, who came before your throne with us together in one accord. Oh, Father God, we thank you for this morning, our brother Obenga Oshawole, Father. We know that he knows that how important it is to begin the day, to begin the day in one accord, in one accord, same like the Bible says, when two or three are under the word of the Lord, He is in the midst. That's why we thank you, Father, for Obenga Oshawole and this morning that he be guided with his Holy Spirit, Father, and that he come with us, you are with us in the name of Jesus Christ. Father, this morning we thank you, Father, in the name of Jesus Christ, and we're going to mention the name of Obenga Oshawole in front of the throne of God together. Father, thank you for, Father God, thank you for the life of, from Obenga Oshawole. Thank you, Father, for his son, his daughter, Father, his wife, and his ministry. Thank you for his work, Father. Thank you, Father, for your will shall be done today in his life. We thank you, Father, oh Dios, for the Holy Spirit you're gonna guide him, Father, Father, that he can he come to the place that you want to, that you want that he shall be. Father, in Jesus' name, this morning we pray in Jesus' name this morning that our brother Openga Oshawole shall be blessed. His the family Oshawole shall be blessed in Jesus' name. And brother, This is what we're have a singing in blessed heaven. Day in Jesus' name. It feels like heaven. Nos ta purba den ingles, nos ta purba den spañó, pero nos pap, no, nos idioma ta papiamento. Anto Spiritu Santu rumannan ta komprondé tur idioma. Aleluya, amèn. Gloria na Dios, sí, Señor. Asina ku ruman, nos ta sinti nos tremendo, ta bendishoná akí. E mente ku ta, oh Dios, ta bon mente ta. E mente ku Señor, oh Dios, ta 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 pone. Tata, nos ta bin ku kada un seru, kada un seru ku a forma dilanti nos bida, Señor, oh Dios, Tata. Ku ta buta ku kosnan ta kana manera mester ta. Ku ta buta, oh Dios, ku tin tropiesa. Ku ta buta, oh Dios, Tata, ku nos yunan, ku nos nietunan tur, oh Dios, ta den desunion. Tata, ku ta buta, oh Dios, ku famianan ta bon ku otro. Tata, ku ta buta, oh Dios, Tata, ku tur hopi di nos tin trabou. Tata, ku ta buta ku hopi, oh Dios, Tata, ku ta kana den desunion, pero den nòmber di Kristu Hesus, oh Dios, pa forma nos huntu, pa forma nos, Tata, ku nos tur den unidat, pa forma nos, Tata, ku nos tur den un akuerdo, pa forma nos, oh Dios, Tata, bo boluntat kontinuá den mente ku den nòmber di Kristu Hesus, mente ku Tata, bendishoná nos kada un, oh Tata, huntu, den bo presensia, engrandesiendo bo nòmber, na bo tur honor i gloria, bo poder ta di bo, e gloria di bo, Señor, oh Dios, Tata, pa Tata, oh Dios, nos tur huntu, Señor, oh Dios, seru, tur serunan ku a forma nan mes dilanti nos bida, nos famianan, bida nos yunan tur tin ku kai riba wil den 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 laman. Tata, den nòmber di Señor, nos lanta kontra seru, Dios, e seru, Dios, Tata, ku palabra bo bida bibu, e seru ku ta stroba nos di hasi orashon, e seru, Dios, ku ta stroba nos di bai lesa nos Beibel, e seru, Dios, ku ta tene nos drumí den nòmber di Kristu Hesus, mente akí, tur lo bai tera seku, aleluya. Oh Dios di gloria, Señor, thank you, Dios. Thank you, Dios, pa palabra tremendo. Thank you, Dios, manera bo bisa, oh Dios, ku den mente ku, oh Dios, Tata, bo poder, ta bo poder, ta poder den nòmber di Kristu Hesus, oh Dios. Laga nos yama Dios, thank you. Thank you pa su amor. Thank you pa su grasia. Thank you pa tur kos, den mente ku, oh Señor, lo bo tende mi bos, nos bos. Tata, den mente ku lo bo tende tur kos di nos, Tata, nos ta dirigí orashonnan limpi puru, spesífiko na oh Dios di gloria, mente ku nos ta yama thank you pa Henry Wao. Aleluya. Nos ta bai den ku Henry Wao, Tata, thank you, Dios. Thank you, Tata, ku Henry Wao, ku nos, Tata, oh Dios, pa e palabra di bo tremendo. E palabra di bo posishoná, Señor, oh Dios, segun kaminda man no por yega i tuma su posishon. Den nòmber di Kristu Hesus, oh Dios di gloria, thank you, Señor. Thank you, Señor, oh Dios, ki tremendo bo ta, Dios. Ki tremendo bo ta, Dios, pasombra, oh Dios, Henry, oh, a ser guiá dor di Spiritu Santu, bini huntu ku nos, Tata. Pa engrandesé bo nòmber na bo honor i gloria. Pasobra bo ta Dios di poder. Bo ta Dios, lo kual ku bo kuminsá nunka no por keda limitá. Tata, Señor, ta bo Dios, thank you, Señor. Thank you, Señor, oh Dios, Henry, oh, den mente akí. Oh, Tata, bo Henry, oh, sa komprondé. Kon bendishoná ta, Señor, o Dios, pa engrandesé bo nòmber. Kon bendishoná ta, o Dios, pa kuminsá bo dia ku Dios. Kon bendishoná ta, Señor, o Dios, Tata, o Dios, pasobra e Spiritu Santu ta ei ei. Laga nos tur menshoná e nòmber di Henry Oho dilanti e trono di Dios. Tata, danki, o Dios, pa bida di Henry den mente aki. Danki, o Dios, pa Henry su ser kerí, o Dios, su kasá, Señor, den Dios su kas, su ministerio. Danki, Tata, o Dios, pa boluntat den su bida awe 28, Señor. 28 januari djarason. Henry, o Dios, limpa en tu puru, huntu ku tur su rumannan den unidat un akuerdo, engrandesendo bo nomber na bo tur honor i gloria, pasobra e palabra ta di bo, e boluntat ta di bo. E sa, Señor, o Dios, danki, Tata, pa sabiduria i konosementu. Danki, o Dios, pa bo gloria. Danki, o Dios Tata, pa bo misericordia i bo compasion riba su bida tur meinta nobo nobo. Danki pa e pas i armonia ke tin den su bida, den su cas. Danki, o Dios, pa su pastor cu ta su destiny helper cu ta Pastor Felix. Danki, o Dios, pa e mencion di Victory Outreach riba su bida. O Tata, cu ta Isaías 54, 45, o Dios, dos cu tres. Cu e palabra ser menciona, o Dios Tata, o Dios Tata, cu papai su dilanti pasa tur hero di Para di hera bou tu para tu porta di heru i tu para di brons, i pa yega, o Dios, n'e tesoronan di skuridat. Bendishoná bo ta Henry bou e mente aki, e mente ki, o Dios, purifiká kompletu, e mente ku e Palabra di Dios a bira prioridat den bo bida, Henry bou, den den nag kaminda bo ta, o Dios, un dia Bendiciona pa bo tremendo caminda di caminata, oh Dios, cu Cristo, yegando mas cerca di Dios, aleluya. Gloria na Dios Tata, nos ta bin cu nos ruman Ruth Mila Pers, aleluya. Danki Tata, oh Dios, nos ta sali di Den Haag, e peloton spiritual ta bay completo den Dordrecht. Danki Señor, oh Dios. Bendiciona bo Tata, te mente ki Tata, oh Dios di gloria. Ruth Mila Pers huntu cu nos. Tata engrandecendo bo nomber. Na bo tur honor y gloria pasobra e palabra ta tremendo. E palabra ta bendiciona. E palabra, oh Dios, ta papia dor di un canal limpio anto puro. E palabra ta yega, oh Dios, nada desigual lo por keda. Tur forte y robes tin cu basha bao anto Ruth Mila sa y la comprende cu ta Dios te poderoso. Cu ta Dios tin cu bai su dilanti tur mainta. Anto ta bini, Señor, oh Dios, pa engrandece bo nomber na bo tur honor y gloria. Pa bo boluntat kontinuá, o Dios, den su bida, den e nòmber di Kristu Hesus, o Dios. Ministrá, Señor. Ministrá, o Dios Tata, pasobra e poder ta di bo. E gloria ta di bo, Señor, o Dios. Aleluya. Danki, Señor. Danki, Tata. Danki, Tata, o Dios, pasobra bo ta tremendo. Danki, o Dios Tata, pasobra bo ta grandi. Danki, o Dios Tata, ku nos tur ta bai menshoná nòmber di Ludmila Pers di meinta aki dilanti e trono. Señor, Bendishoná bo ta Ruth mira pers e mente ki e mente ki e palabra di Dios a bira bibu anto ministrá e palabra di Dios t'ei tremendo anto nos ta yama Dios danki danki pa bo bida pidi salú danki pa bida di bo yu danki pa bo kas danki o Dios pasa e kos e trabou di Dios ka sosodé den bo bida danki pa e testimonio tremendo danki o Dios e boluntat di e tata riba tur tata e dòkter riba tur dòkter Bendishoná bo ta Ruth Mila verse meinte ki e palabra di Dios a basha tur forte abou, a basha tur yug abou, a kan riba un kaminda yeba bo un kaminda, kaminda Dios ke pa bo ta. Gloria na Dios Tata hunta bo seta, bo tin bo seta, basha bo seta riba bo bida, riba bo ku. Laga e oló di hisa, e orashon ku bo ta hasi, e adorashon ku ta toka. Tur ta dilanti e presensia di Dios, pasobra angel ta subi ba dilanti bo bida, angel ta subi ba kaminda bo ta. E presensia di Dios ta kaminda bo ta. Rutmila, papia ku Dios, papia ku Dios pa e trabou di Dios ta kompleto, pasobra e ta e alfa di omega, lokual ke kuminsá nunka por keda na mitar den e mente ki Rutmila un dia tremendo, un dia glorioso. Anto un dia ku e poder di Dios ta grandi anto bendishoná, aleluya. Danki Tata, oh Dios, e palabra ta tremendo anto bendishoná. Danki, oh Dios, e palabra ta grandi anto yega un camino mande no por yega. Den e nomber di Cristo Jesus, oh Dios di gloria, aleluya. Te bendishoná bo ta e mainta aki, oh Dios, Ruth mira, bo yu ta ben, bo yu ta ta tremendo anto den éxito y prosperidad anto locualnan cu Dios a cuminsa nunca por keda na mitad, aleluya. Gloria na Dios, si Señor. Nos ta bin ku nos ruman Marisa hoy, aleluya. Danki Tata, oh Dios, pa Marisa hoy den mainta aki. Marisa hoy hunto cu nos, Señor, oh Dios, engrandecendo Bo nomber, na Bo tur honor y gloria, pasobra Marisa hoy sa, e 28 di januari aki, 2026, djarason, Marisa hoy sa cu den unidad un acuerdo tin poder. Marisa hoy sa e ta completo ora nos tur ta limpa anto puro, ora nos tur ta den unidad un acuerdo, e poder di Dios ta ey ey, e Spiritu Santo ta ey ey. Anto e Spiritu Santo bai por dilanti kaba pasobra fuera bo tende papia, fuera bo tende Spiritu Santo su stem den meinta, prome ku bo lanta ku orashon ta kuminsá un beki, di e Spiritu di Dios a guia bo. Marisa yama Dios danki, yama Dios danki ku el a guia bo, pasobra no ta wèker a lanta bo, ta Dios a lanta bo, aleluya. Tata danki o Dios, laga nos tur den unidat un akuerdo, grita na Dios, Tata danki o Dios pa bini Marisa hoy. Danki pa bida su bida, pa bida su yunan, su nietonan, oh Dios. Danki pa tur su rumannan, oh Dios, Tata, oh Dios, na Santa Cruz, su rumannan na Lagun, na Flip y na Barber y na, oh Dios, Tata, na Soto y na Lindenberg. Completo pa bou nei, oh Dios, Tata, Santa Cruz completo. E banda lo ta cu di ora nan mira bo, ora nan mira, oh Dios, ki Dios a haci den bo bida, ora nan ora cu bo papia over di Cristo so. Ora ku bo sa ku nada mas ku bo por pa bo bisa Kristu, pasobra ta Kristu ta trese tur kos bèk, ta Kristu ta trese transformashon, ta Kristu ta trese sanashon. Gloria na Dios Tata, e Palabra di Dios ka bira bibu den bo bida, bibu den bo bida. Grita na Dios, Marisa, ku e boseta di heisòp ku nos ta sòri riba bo tin, ku e bo aroma di heisòp, e palabra ku ser menshoná, e E palabra ku ser e meditashon di bo kurason, e palabra ku sali pa bo boka, i e orashon i adorashon den bo kas awor aki, e unidat kompleto i dilanti e trono di Dios, e Spiritu di Dios saita ei ei beriska. Papia ku Dios, papia ku Dios pa Dios ministrá, papia ku Dios pa Dios su trabou sigui kontinuá, papia ku Dios pa tur kos bira règt, pasobra e pianan ta funshoná bon bon, awor nos ta bai den lomba pa e bini règt, den e nòmber di Kristu Hesus, hisa bo mannan na laire i yama Dios. Danki Tata. Danki o Dios Tata pa tur nos tur huntu. Danki Señor o Dios Tata den momento ku e relashon intimo angel ta subi ba den bo kasa hoy. E shelu ta abri pasobra nos tur ta limpa anto puru den unidat papia ku Dios. No i no permiti ñuende bin pa loku na bo porta bin grita pa kambia atmosfera. Abo kas limpi, abo so ku Dios den e nomber di Cristo Jesus. Marisha me inta ke bo den e tremendo. E mente ki bo tene glorifiká, e mente ki, o Dios, doktor di abo, e bon notisia lo yega te na banda abou, lo yega te den Rotterdam, lo yega te unda tur bo famianan ta, pasobra bo famia Hoy, famia Hansen, lo ku famia Ortela lo risibí un toke speshal pasobra ta spiritual e ta, aleluya. Gloria na Dios, un dia bendishoná pa bo Marisa Hoy e dia djawe. Tata nos ta bin ku nos. Nos profeta, oh Dios, profeta Indira Hato. Danki Señor, oh Dios, pa den e meinte ki 28 di januari djarason 2026, Señor, oh Dios, Indira Hato a bini hunto ku nos Tata, oh Dios, komo un mensahero, komo, oh Dios, un sirbidó di abo. Danki Tata, oh Dios, bo boluntat den e meinte ki bo Spiritu Santu ka gui'é. Ka gui'é, Señor, oh Dios, i e komprondé poder ku tin den unidat i un akuerdo di orashon. E poder ku tin di tur mainta den dilanti e trono di Dios, e trono, e trono kompletu, e trono di grasia, e trono di sabiduria, e trono di konosementu, e trono di sanashon, e trono di gloria, e trono kaminda Yeshua Mashiach ta sintá na man drechi di e Tata, kaminda dje kaminda nos poder ta bin. Aleluya! Gloria na Dios Tata, e meninta ke, e mainta ki indira ta bin, o Dios Tata, pa su pan di kada dia, ku ta su ku ta bo presensia, pa sombra indira ta sa. E sa, o Dios Tata, ta motivá nos, ta motivá otro. E sa, Señor, o Dios, e Palabra, o Dios, ta bibu. E sa, o Dios, ki importante ta e relashon íntimo, e relashon íntimo pasobra ta orashon ta Dios. Anto nos tur, manera di Pentekòst ku e kandela ba, ora nan tabata manos mas o ménos sheri 20, o ta nan a bai den e lugá, nan a bai den e lugá, anto dor di un akuerdo e Spiritu di Dios ta bai manera e kandela, pero e Spiritu di Dios ta bai riba kada un individual. Ta p'esei na e momento ki nos tur ta huntu, nos por ta na Chile, nos por ta na Tokio, nos por ta na Alaska, pero den mesun ora, den unidat i un akuerdo, anto e Spiritu di Dios ta individual riba nos kada un den nos kas, pasobra nos un relashon íntimo, un relashon íntimo bo tin awor aki ta abo ku Dios, awor ki Dios sa tur kos, pero henter a papia di bo kurason pa Dios tende. tende lokual ku bo ke, lokual ku bo ke pa pasa. Papia ku bo di bo kurason, pasobra Dios no ta tende bo, ta bo so ku Dios. Komo un profeta di Dios, papia ku Dios pasobra limpa tur puru lo yega den e nòmber di Cristo Jesus. Mi rumannan tur den unidat ku akuerdo, ban menshoná e nòmber di Indira Hato dilanti e trono di Dios debe ainda aki. Tata, danki, o Dios, pa bida di Indira Hato. Profeta, profeta Indira Hato, danki pa bida di su su pidi salú, danki pa bida di su yunan, su ser kerinan, su, o Tata, o Dios, su ministerio, o Dios, tur lokual ku ta diba den su bida. Danki, o Dios, pa sabiduria i konosementu profundidat di bo Palabra ku lo ser revelá den su bida. Danki, o Dios, Tata, o Dios, Tata, e misterio di bo Evangelio, Tata, ku yega, ku lo yega mas serka, o Dios. Danki, Tata, pa e relashon íntimo ku tin ku bo. E atmósfera kaminda ta awoki ta limpi limpi anto puru ku angel ta subi baha. Angel ta subi baha, Señor, o Dios, Tata, pa bo tende, pa bo e kaminda di ministrá den su bida. Gloria na Dios, Tata, tur yugo desigual, tur palabra desigual, tur rede, tur kos ku a ser menshoná pa bin den su direkshon, direkshon di su ministerio, su kas, serka di nos tur, o Dios, Tata, na ser kondená den unidat ku akuerdo. Nan lo bai keda seku. E mente ki, o Dios di gloria, indirato bo ta bendishoná. E mente ki, Señor, o Dios Tata, purifiká kompleto ku sanger. E mente ki indirato mil por kai na bo banda links, 10,000 na bo banda rèks, pero serka bo nada, nada no por yega pasobra e Hesus di, Mi ta bai, pero mi mester mi biba den bo san bèk, pa bo santi mesun outoridat ku mi tin, hasi meskos ku mas. E mente ki Yeshua Mashiach ku ta biba den bo, bo tin outoridat di kana riba kolebra ku skarpion. Aleluya un dia tremendo, glorioso, anto bendiciona pa bo profeta Isdira Hato nos ta bin cu nos ruman aleluya gloria na Dios tata me inti cu nos ta bin cu Mochi Maurin Mochi Maurin oh Dios Abraham Maurin Abraham bendiciona bo ta bendiciona Maurin aleluya me inti ki aleluya Maurin 28 di januari hunto cu nos dilanti e trono di Dios. Caminda e palabra di Dios ta fuerte. Caminda e palabra di Dios ser ministra den unidad di un acuerdo. Caminda e palabra di Dios ta pasa tur forte bao tur palabra, tur yogo, tur cos desigual cu ke bini bao bida palabra di unidad di un acuerdo. Prome cos mainta no pasa na bao tur malesa, tur cos tin cu bay tera seco. Dios di gloria, danki pa bo Spiritu Santo cu a guia Maurin Abraham den mainta ki hunto cu nos dilanti bo trono. Dilanti bo trono, o Dios, seguridat un akuerdo pa su pan di kada dia ku na bo presensia. O Dios Todos, o Dios Todopoderoso, ku abo lo bai su dilanti, guia su bida p'e, o Dios, p'e yega un kaminda mande nun por yega. Tata, den e nòmber di Yeshua Mashiach, mi a inta ki, Señor, o Dios, nos tur, ku nos man al aire, o Dios, Tata, menshoná den unidat su akuerdo, Tata, danki, o Dios, pabia di Mourin Abraham. Eterno. Danki Señor, oh Dios, pa bo tata, pa su yunan, su nietonan, oh Dios, pidi salud. Danki, oh Dios, pa e sanger, oh Dios, ku a ser derama na seri Kalvario dor e yaganan di Jesus a yega na su porta, oh Dios, Tata, ku Jehová Rafa ta den su kas ku e por risibí su sanashon. Bendishoná bo ta den mente aki pasobra bo a permití Dios yega un kaminda mantén un proyekto i bo ta huntu ku nos den unidat di un akuerdo dilanti Trono, e trono kompleto, e trono di sanashon, e trono di bendishon, e trono di gloria, e trono di poder, e trono kaminda Dios su, kaminda Dios ta ministrá. Aleluya! Gloria na Dios, Señor, e meinta ki, e meinta ki tu meinta tremendo, un meinta glorioso, un meinta kaminda Maurin, Maurin Abraham huntu ku nos, Señor, o Dios Tata, kaminda atmosfera den bo kas awoki, e Spiritu di Dios ta einan. Maurin, papia ku Dios, papia ku Dios pa Dios tende bo stèm e kaminda ministrá. Camina manden nun por yega den e nomber di Yeshua Mashiach e palabra di Dios ta bibu, poderoso Señor oh Dios, danki Tata oh Dios, e palabra di mente ki Tata, oh aleluya bo tin papia ku Dios, papia ku Dios tur lokual ku bo ke pa Dios hasi, lokual ku hende no ntende, lokual ku hende no tin mas ke tende, awe Dios sa di dje, anto Dios mes ke tende, den e nomber di Cristo Jesus danki pa bo outoridat, bo poder i sabiduria i konosementu ku Maurin lo haña. Danki pa su yunan tur, o Dios, tambe tin un yamada riba nan bida. Ku tur, o Dios, lo yega tempu apropiá, Señor, o Dios. Tur e orashon ku Maurin ta hasi pa su yunan, Señor, o Dios, Tata, ku tur lenga lo, ku tur rodia lo dobla pasobra ora nan mira ki Dios a hasi den su mama ku ta Mariska Abraham, anto den bida di Maurin tambe ku e famia kompleto, manera Beibel ta bisa, Bendishoná ta e famia kompleto ku tur rodia dobla, tur lenga konfesá dilanti Cristo i a kombertí. Aleluya! Gloria na Dios, Maurin bendiciona bo ta de mente ki tene duro na Señor, aleluya. Gloria na Dios, Maurin. Pidi salú pasobra Dios ta Dios, e tòg ta riba tur dòkter, Alfa i Omega, lokual ku bo ku kel kuminsá nunka por keda na mitá. Nos ta bin ku nos ruman, aleluya! Popi pasial, aleluya! Gloria na Dios, popi meinta ki ta tremendo, e meinta glorifiká. Danki Tata, o Dios, nos ta sali di Delft, nos ta bai den Drachten, seka popi pasial nos ruman. Bendishoná ta popi den meinta ki Tata ka ser guiá dor di dor di bo Spiritu Santu. Anto ora Tata tur kos kaba ta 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 tur kos kaba ta den perfekshon pasobra el a ser guiá dor di bo Spiritu Santu pa bin pa su panti kada dia huntu ku tur su ruman den unidat i un akuerdo. E mente ki ta ta, o Dios, ki glorioso ta bo poder, bo gloria, tur kos di abo den mente ki den bida di papi. Aleluya! Danki, o Dios, ku el a bin pa su panti kada dia ku ta bo presensia, o Dios, kaminda ta bo ta ministrá, kaminda ta bo palabra, kaminda ta bo poder. Gloria na Dios, Señor, oh Dios, Tata, laga nos tur menciona nomber di Papi Pasial dilanti e trono di Dios den unidad i un acuerdo. Danki, Tata, oh Dios, pa bini Papi den mainta aki. Danki, oh Dios, Tata, pa su cas, bini salud, Señor, oh Dios, Tata, pa e sanger, oh Dios, cu Tata cu ta cu a purifique. Danki, oh Dios, Tata, pa su yunan cu su nietonan, Señor, oh Dios, tur, Tata, cu ta ricibi un toque special tur dia, pasobra tur dia Papi e porta ta Papi ta abri. E evangelio por drenta Dios ministra tur di dje den e famia pasial, den e famia den su yunan ku ser i tur su ser kerinan. E palabra di bo Dios ta bibo anto fuerte. Danki Tata, o Dios Tata ku ta bo ku ta bo boluntat, ta boluntat Señor den nomber di Cristo Jesus e mainta aki. Sabiduria i konosementu. O o Tata, o Dios, Tata un kaminda kompleto nobo nobo. Bo misericordia ku bo kompashon nobo nobo limpi limpi anto puru. Danki, o Dios, pa e presensia den kas di popi ora ki, o Dios, popi sa ku Kristu ta ei ei. Popi sigui bo papia den bo orashon, menshoná nòmber di Kristu pa e boluntat di Dios kontinuá manera bo ke den e nòmber di Kristu Hesus, popi. Un dia bendishonnan baba sa bin ku nos ruman, o Dios, Eugène Jansen, Eugène! O Tata, nos ta sali, o Dios, Tata di, nos ta sali, o Dios, di trachten, nos ta bai, o Dios, den lo mas flakte. Den Rotterdam mas flakte ten bo trabou nos yega hopi Eugène. Aleluya! Gloria na Dios e peleton spiritual ki ministerio mi ta bendiciona den unidad y un acuerdo Dios Tata nos nos ta hunto cu Eugène Jansen awor Eugène Jansen engrandeciendo Dios su nomber menciona e palabra di Dios dilanti tur cos duna Cristo tur privilegio di su bida en nomber di Cristo Jesus danki Tata bo Spiritu Santo cu a guia Eugène den mente ki hunto cu nos Señor o Dios y a bira hunto cu nos Tata e sa e sa cu ta e palabra e sa cu ta bo e boluntad di abo E sa cu tur cos ta diabel den nomber di Yeshua e mainta ki tata nos tur den unidad o Dios ta menciona e nomber di Eugène Jansen di Rotterdam West awor ki den nomber di Cristo Jesus. Danki tata o Dios pa su bida y pidi salud. Danki o Dios pa su casá Monica Jansen Rodriguez. Danki o Dios tata pa nan bida matrimonial nan yunan tur cos di nan. Danki o Dios tata pa o tata pa un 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 spiritu limpi en tu puro. Danki o Dios pa Jehovah shalom den nan matrimonio, den nan kas, den nan bida, den nan familianan kompleto. Danki pa e unidat i un akuerdo den tur aspekto di kombersashon ku nan lo tin. Danki o Dios Tata ku lokual ku bo kuminsá di un kompoker limitar pero debe ainda kita o Dios di gloria. Ministrá o Dios. Ministrá den mente ki o Dios kaminda bo palabra ta fuerte anto bibu. Laga bo palabra o Dios ta tur kos Señor o Dios den bidi. Den bida di o Dios di Eugène Jansen mi aki. Sabiduria i konosementu o Dios divino. Laga e tin un intervenshon divino divino kompleto komo den mi aki Tata kaminda bo palabra ta pasa tur forte bo o Dios di gloria aleluya. Tata tur yugo desigual tur spiritu malu ku ta buska modo di penetra i buska modo di buska trese kontrol riba e matrimonio aki riba Monica o Dios Tata riba bo di Eugène den nomber di Cristo Jesus. Nan lo bai tera seku, Señor, o Dios. Tata, nos ta tera dekretá i deklará, o Dios, e sanger di Cristo riba nan matrimonio, riba bida di kada un. Aleluya. Nan yunan lo di éksito i prosperidad den nòmber di Yeshua. Aleluya. Un dia bendishoná pa bo, Eugène. Aleluya. Gloria na Dios. Tata, nos ta bin ku nos ruman Rolly Zutro. Gloria na Dios, Rolly. Danki, Tata, o Dios, pa Rolly Zutro, o Dios, den e mainta ki huntu ku nos. Danki Tata bo poder bo palabra o Dios cu aki esta o Tata Santo aleluya Tata bo Spiritu Santo cu ta guia di ta turmento cu nos Tata pa bo boluntad tambe continua den su bida den e nomber di Cristo Jesus e mente cu nos tur ta yama Dios danki pa bidi Rony Sutro danki o Dios Tata pa su pa su yu Quincy y su yu muhe Naomi. Danki, o Dios, pa nan negoshinan ku nan tin na Beestemar. Danki, o Dios, Tata, pa tur negoshi, o Dios, ku Rolly tin, o Dios, tur su apartamentonan ku tur kos, Tata, ta den bo mannan ta. Danki, o Dios, Tata, pa e, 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 e sabiduria i konosementu ku bo a dun'é, Señor, o Dios, ke ta usando, Señor, o Dios, ke ta kanando den un kaminda, o Dios, bendishoná. Danki, Tata, o Dios, poko poko bo tambe lo al'é serka, o Dios, ku su rudia tambe tin ku dobla pa e konosé bo mas djaserka. Bendishoná ta, o Dios, e palabra ku a bira bibu den bida di Rolly i posishoná yega ku kaminda mand'é den por yega den e nòmber di Kristu Hesus. E mente ki tu minta tremendo, e mente ki tu minta glorioso, e mente ki ta bo palabra den un kaminda, o Dios, basha tur forsa bo ku nada nada ku no ta di bo no por yega einan den nòmber di Kristu Hesus. Laga nos yama e mente ku minta tremendo anto bendishoná den bida di Rolly. Tur kos ta kanando tremendo, Rolly. Tene duru, oh Dios, nos ta bin ku nos ruman, ma nos ta bai Den Haag. Nos ta sali Delft p'e sekador, nos ta bai Den Haag serka Mariska Abraham, oh Dios. Na Vrijdag rust nos ta yega. Gloria na Dios, Tata, danki, oh Dios, pa bini Mariska Abraham. Danki, Tata, Mariska Abraham tambe huntu ku nos den mente ki Tata, oh Dios, Tata, guia dor e Spiritu Santu pa bin den bo presensia pa su pan di kada dia, oh Dios, pa risibi tur lokualnan ku ta di bo. E mente ki tu meinta tremendo, Señor, oh Dios, un meinta, Señor, oh Dios, Tata, ku bo palabra, bo palabra di grasia i, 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 i poder, ta, oh Tata, ta ministrando den meinta aki. Gloria na Dios, Tata, Mariska Abraham, huntu ku dilanti e trono di Dios, huntu ku nos tur, kaminda bo kaminda ta bo ta ministrá, Tata, den nomber di Cristo Jesus, oh Dios. Bendishoná bo ta, Mariska, oh Dios, Tata, laga nos tur menshoná e nomber di Mariska Abraham dilanti e trono di Dios. Danki, Señor, oh Dios, pabia di Mariska. Danki pa bida su kasá esa nashon, danki pa bida salud den nan kas i danki, o Dios, pa nan matrimonio tambe, Señor, o Dios, ku bo trabou ta fuerte den nan. Danki pa yu, o Dios, e yunan di Mariska Abraham, danki pa su ruman Bibi Abraham i danki, o Dios, pa e famia Abraham kompleto, o Dios, den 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 Haag, den Rotterdam, Señor, den Delft, den Dordrecht i na Skalo. Aleluya! Gloria na Dios, Señor, oh Dios, bo poder ta biu, bo poder ta grandi, Señor, oh Dios, y tur locual cu bo cuminsa nunca por keda na mitar. Danki, oh Dios, p'e sanacion divino, oh Dios, den nan bida. Danki, oh Dios, y oh Yeshua Mashiach posiciona awor aki den bo cas y atmosfera a cambia completo. Cu angel ta subi bao, oh Dios, Mariska Abraham, e poder ta grandi, e poder ta glorioso. Oh Tata, danki, oh Dios, Tata, pa e autoridad di abo den Den bida, oh Dios di Mariska. Danki, oh Dios, tur lokual ke papia den momento ki, oh Dios, lo sosodé pasobra lo ser tendé. Danki, oh Dios, Tata, pa e profundidat di bo palabra ku lo ser revelá den su bida. Danki, oh Dios, Tata, oh Dios, Tata, ku tur di lo dobla ora nan komprendé i mira lokual e trabou di bo ka sosodé den bida, oh Dios di Mariska. Den e nòmber di Yeshua Mashiach, stima bo danki, oh Dios, Mariska Abraham, e mente ki tu meinta tremendo, un meinta glorioso, ku hunta bo seta. Ora nos hasi orashon, bo tin bo seta e aroma, e aroma di e aroma di e hisop, e aroma di e hisop i orashon asi ke adorashon ku ta toka ta yega un kaminda mandendo un poyek i e pes i posishoná su mes, aleluya. Gloria na Dios, Tata e mente ki ta minta tremendo, bo minta bendishoná ku nos ta bini, o Dios, ku nos ruman, ku nos ruman, o Dios, Naira de Castro, aleluya. Gloria na Dios, Tata danki Señor. Danki, o Señor, o Dios, pa mi hende ki bo bira na e rekaster ku ta huntu ku nos, Tata, kaminda bo palabra bira bibu. O Tata, bo boluntat ta kontinuá i a gui'é. Bo Spiritu Santu ka gui'é, o Dios, pa ta huntu ku nos den unidat, un akuerdo, i Tata i o Dios, e poder ta grandi dentro di bo. Gloria na Dios, Señor, o Dios, Tata. Ministrá, o Dios, den mente ki Tata pasobra ni aire bin pa su pan di kada dia. I huntu ku su rumannan tur mente sa, Señor, o Dios, ku tin un poder, ku tin un poder ku ta ministrá tur dje kanal i tur di dje, den bida di su ser kerido, su kasa, bida matrimonial, su mama, tur tur ku ta rònt di dje. Aleluya! I laga nos tur den unidat den momentu ki, o Dios, Tata, den momentu ki nos tur den unidat tin un akuerdo ta menshoná e nòmber di nos ruman Nearia de Castro dilanti bo trono. Danki Señor oh Dios. Danki Tata pa bira na reda kasta den mainta aki. Danki Tata oh Dios pa bo boluntad Señor oh Dios den su bida. Danki pa bida di salud Señor oh Dios. Danki pa bida di Richard oh Dios. Richard Martina. Danki oh Dios pa nan bida matrimonial. Danki oh Dios pa nan yunan ku nan nietonan oh Dios. Danki oh Dios pa e spiritu oh Dios Tata. E spiritu di divishon lo bai fei nan kas den nomber di Cristo Jesus. Danki pa bo spiritu di unidat i bo spiritu di pas i trankilidat. Danki pa e harmonia tremendo di abo, o Dios, i amor indikondishonal den nan kas. Danki, o Dios Tata, pa e pastor di kas, o Dios, tur dia tin ku dobla su lenga, tin ku konfesá kon bon Dios ta. Danki, o Dios, pa Neaira, Señor, o Dios, ku ta sometendo su mes, Señor, o Dios, pa e palabra bo ser ministrá tur di dje, o Dios, den bida di su kasá, den bida di su yunan ku su nietunan, o Dios. Danki, o Dios, tur pidi su spiritu desunion, su spiritu, o Dios, di mal komportamentu, tur kos lo tin ku bai. Danki, o Dios, pa kada un lenga, kada un palabra, kada un kos desigual ku ta bin riba di den direkshon di su kas, o Dios, den e nòmber di Cristo Jesus. Lo bai den e nomber di tera seku. Danki, o Dios, Tata, den área, den área, den área di kas, su mama, o Dios, hopi bida i salú. Danki, o Dios, Tata, pa desaroyo, o Dios, Tata, den nan bida, den nan bida matrimonio, den bida su yunan. Éksito i prosperidat den kada un. Danki, o Dios, ku e sanger ku a ser deramá, o Dios, tur yugo desigual tin ku bai. Tur lenga, tur palabra, o Dios, desigual ku a ser papiá lo bai. Tera seku. Aleluya meinta ki Señor oh Dios tu meinta tremendo un meinta glorioso un meinta kaminda bo palabra oh Dios ta posiciona oh Dios den un kaminda manteni un por yega un kaminda Señor oh Dios tata den bida naira Señor oh Dios tata oh Dios ku ta bo gloria danki oh Dios pa Nihaira su trabou danki oh Dios keda somete su mes oh Dios den su trabou danki oh Dios pa promocion ku di fe danki oh Dios tur gloria gloria ta di bo. I o i i nada ta honra bo tur meinta, Señor, o Dios, pasobra e sa, e sa ku e momento apropiá a yega. E sa, o Dios, tur orashon a ser kontestá. E sa, o Dios, ku bo poder ta mas grandi ku tur poder. E sa, o Dios, ku ta bo ta e Dios di Abraham, Isaac i Jacob. Tata, e meinta ki, Señor, o Dios, danki pa someté, pa someté, o Dios, na bo, Señor, o Dios, den e nòmber di Cristo Hesus. Bendishoná bo ta, ruman. Naina, e palabra di Dios ta komprondé. E palabra di Dios ta ser ministrá di Nijmegen. E palabra di Dios ta tor di bo hunta ku hunta ku bo yega. Algu tin ku sosodé, aleluya. Algu kompleto ken ku papia ku bo. Lo risibí un toke speshal, un palabra, oh Dios, oh Tata, un palabra, un palabra di poder, un palabra di gloria, aleluya. Tata den ainda ki Señor, oh Dios, n'e aire de Caster, famia de Caster kompleto ta bendishoná den Nijmegen, den Hengelo, den Spijkenisse. Unda ku ta nan parti Hulanda, Kòrsou, den e nòmber di Cristo den Brievengaat, tur ta bendishoná, aleluya! Pasobra bo ta un porta, un porta guiá dor e Spiritu Santu, aleluya! Un porta ku Dios a habri un manera ta para skibí den buki, den buki, den buki di Revelashon, e portanan ku Dios a habri nunka mas lo sera, aleluya! Tremendo, Dios, nos ta bin ku nos evangelist Hubert Capello den meinti. Danki Tata, oh Dios, pa e Capella hunto cu nos den mente ki Tata, Tata perseverando den fe, Tata esta, oh Dios, den unidad un acuerdo, e poder glorioso, e poder majestoso, e poder cu ta di bo, e caminda tabata papia, oh Dios di gloria, oh Hubert Capella bin, oh Dios Tata, pa su pan di cada dia cu ta bo presencia, caminda tabata ministra, caminda, oh Dios, tabata papia, Den e nòmber di Yeshua Mashiach, o Dios di gloria, nos tur den unidat i akuerdo ta menshoná Evangelist Capello dilanti e trono. Danki, Tata, o Dios, pa bida di Hubert Capello. Danki, o Dios, pa Elohim ku ta su ministerio. Danki, Tata, o Dios, Tata, pa bida di su yunan, su nietunan, su ser kerí, i Tata, e boluntat di abo den su bida awe. Danki, o Dios, tur lokual di abo ka sosodé den e mainta aki. Bendishoná Hubert Capello ta, o Dios, Tata, bo palabra ta bira prioridat. Ku a bira un lus pa e kaminda di dje. Danki, o Dios, pa awenochi, o Dios, Tata, e evangelio ku ser ministrá tur di dje. Danki, o Dios, Tata, e palabra di bo, Dios, ta kontinuá yega un kaminda manda e nom por yega i transformá tur kos. Bendishoná bo Talbot Capella mainta ki, o Dios, huntu ku nos dilanti e trono di Dios, e trono kompleto ku ta e trono di grasia, e trono di sabiduria i konosementu, di sanashon, o Dios, di tur kos. Danki, o Dios, pa tur spiritu di malesa, tur virus, o Dios, Tur tur enfermidat, oh Dios, den e nomber di Cristo Jesus, nos ta decreta y declara sanacion. Oh Dios, nos ta nos ta condena cada un demonio di diabetico, cada un demonio, oh Dios, Tata, di desigual, cu ke busca modo di posiciona, oh Dios, riba e tempel cu ta di Spiritu Santo, cu ta riba e capel su bida den e nomber di Cristo Jesus. Tin cu bay tera seco, tin cu bay e camino, Dios, ke. Dios ke pa nan yega ku ta den fiernu. Ata nos ta deklará o ki, o Dios, éksito i prosperidat den pida di Hubert. Nos ta deklará i deklará, o Dios, e komunion íntimo ku tin ku bo aki. Ku angel ta subi baha e Palabra di Dios ta prioridat i ta ministrando den bo bida. Papia ku Dios, Hubert. Papia ku Dios, pasobra Dios ta ei ei. Dios ke tende bo, tende tur kos sali for bo boka. Dios tin tur bo lágrimanan ku Tabata den skondí kuné. Abo ku Dios tin un komunion íntimo. Dios sa. tur kos di abo. Awe Dios ke bisa bo, keda rustig, pasobra e tempu apropiá a yega. E tempu, o Dios di gloria, a yega. E tempu kaminda e palabra ku ta inkomprota manera awa a yega. Unda ku bo yega bo ta e lus. Unda ku bo yega, o Dios, bo ta un bendishon. Ken ku bo papia kuné ta un toke speshal. Unda ku bo yega ta e gloria. Evangelist Hubert, bendishoná bo ta bo kas i bo yunan i bo ser kerinan. E atmósfera na bo kas awey ta pur anto limpi. Mantener asina ki bo ora bo sube awey nochi ta un kandela. E kandela ki tras lo sende den bo kas. Aleluya! Gloria na Dios riba ta un dia tremendo anto den presencia di Dios paba. Aleluya! Awe nos ta bin ku nos ruman Eric Berconson. Danki Señor o Dios pa Eric Berlunson den meinti ki ta tambe bin huntu ku nos. Engrandesendo bo nomber. Na bo tur honor i gloria pasobra e poder ta di bo. E gloria ta di bo den nomber di Cristo Jesus. Tata danki Señor o Dios. Danki Tata pa e Danki o Dios pa e Eric Burleson den mi inti ki Tata o Dios ke engrandese bo nomber. Na bo tur honor i gloria pasobra e poder ta di bo. E poder ta glorioso. E poder ta grandi den nomber di Yeshua Mashiach o Dios Eric Burleson sa. E Tata o Dios ki importante ta bo kuminsa mi inta pa kuminsa dia den presencia di Dios. Tata danki o Dios Eric Burleson o Dios e mi inti ki untu ku nos nos tur den un akuerdo ta yama Tata danki. Danki pa Eric Burleson e mi inti ki Tata engrandesendo bo nomber. Danki pa su ser kerinan, su bida i salú. Danki pa su ministerio. Danki pa su kas. Danki pa su trabou. Danki, o Dios, pa sabiduria i konosementu profundo di bo Palabra ku ta ser ministrá den su bida i mente. Danki pa e komunion íntimo den mente aki, huntu ku nos tur den unidat i akuerdo. Bendishoná bo ta Eric Burleson den mente aki. E Palabra di Dios ku ta ministrá i ku kaminda pipu a ta tur posishoná den bo ku permiti Dios ministrá den bo bida den mente aki den nòmber di Cristo Jesus. Un dia bendishoná pa bo, Eric. Bo kas ta bendishoná, bo ser kende, bo trabou tur kos ta den kamin den e man di Dios, aleluya. O Dios di gloria, nos ta bin ku Sendrila Koeiman, aleluya. Gloria na Dios, Sendrila Koeiman e mente ki domingo ta tremendo. Domingo ta 28 di 28 di januari 2026, djarason. Danki Señor o Dios, bo Spiritu Santu ka guia Sidrela ku Imania meinta aki di tantu ku nos manera tur dia den bo presencia. Pasobra el a kuminsá eksperensiá kaba bo dulsura. El a kuminsá eksperensiá, Señor o Dios, ki importante ta pa den unidat i pa kuminsá e dia ku abo, Señor o Dios, pasobra tur kos ta di abo, e dia ta di abo, e lus ta di abo, o Dios, i pa e lus por resplandesé riba su bida. Den e meinta aki, o Dios, nos ta, nos tur ta bini huntu, o Dios. I Tata nos ta menshoná e nòmber di Sedila Koeiman dilanti bo trono. O Dios di gloria, danki o Dios pa bida Sedila Koeiman. Danki Tata Sedila Koeiman, o Dios Tata pa bo boluntat den su bida. Danki pa bida salú, danki pa su ser kerido, su kas, o Dios Tata, e kaminante ke tin Señor o Dios, i tur lokual nan di abo ku tin ku kontinuá den su bida. Danki o Dios e dia djawe Sedila Koeiman, o Dios, nos tin e tremendo anto bendishoná. Danki o Dios, e drill cu iman tambe comprende su Dios sabiduria y conocimento tur ta bini for di e trono di Dios, caminda Yeshua Mashiach ta sinta na e man drechi. Danki Tata o Dios pa santidad den su bida. Danki o Dios pa e palabra cu a bira bibo den su bida e meinta aki. Danki o Dios cu Sidela cu iman o Dios e meinta aki lo ta bendiciona. Bendiciona Sidela cu iman ta e meinta aki Señor o Dios hunto cu nos, hunto cu nos dilanti e trono pasobra Tata pero bo dilanti e trono. Bo ta bendishoná. Anto e bendishoná ta un palabra, un palabra, un palabra divino. Un palabra bendishoná signifiká bo ta tuma parti di e simia di Abraham, anto tur e rikesanan di Abraham, tur e bendishonnan di Abraham, bo ta tuma parti, anto bo rikesanan di gloria huntu ku Cristo Hesus pasobra bo ta bo ta huntu ku nos den unidat, un akuerdo, anto nos ta un grupo sin mancha, sin prooi, puro anto limpio dilanti e trono di Dios. Tintele pui mane me hinta ki bo kas ta tremendo. E atmosfera kaminda bo ta wek, bo por ta den bo trabou, bo por ta unda ku ta, bo por ta den bo outo, bo por ta den trein, bo por ta onderweg trabou, bo por ta na kas. Pero e atmosfera ta di Dios. Aunke ta subi baha e spiritu di Dios ta ministrando den bo bida. Dios sa di tur kos, Dios ke tende tur lokual lo ku bo ke pa Dios hasi den bo bida. Pasobra e ta bisa, Pidi bo santur ku ta kargá serka mi, ami lo hasi bo sa liber. Gloria na Dios, Señor, oh Dios, danki, oh Dios, p'e palabra, e palabra ku a bira bibu den mi desidialamente aki. Mi tin un dia tremendo den un kaminda bendishonante, un kaminda, oh Dios, glorioso. Aleluya! Un dia bendishoná pa bo ruman, aleluya. Famia Koeiman kompleto, tur dia tin ku dobla sidrela ora nan serdilo, ora nan mira bo, son kosnan ta nobo. Aleluya! Nos ta bin ku nos ruman Isaira Wanga. Isaira. Gloria na Dios Tata danki Señor. Danki Tata pa Isaira den mainta ki Señor oh Dios. Isaira huntu ku nos Señor oh Dios pasobra mi sa esaki tremendo ta ora bo kuminsá den presensia di Dios tur mainta. Ora bo ta huntu ku bo ruman den un akuerdo anto bo nomber ser menshoná dilanti di oh bo nomber ser menshoná dilanti e trono di Dios. Gloria na Dios Tata mainta ki Isaira wanga huntu ku nos pa su pan di kada dia, pa su pan di kada dia ku ta bo presensia, Señor o Dios. Bo presensia, Señor o Dios, Tata, pa bo bai su dilanti i ta ser guiá, pa ser guiá, o Dios, den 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 bo den tur lokualnan ku ta pertenesé na bo. Aleluya! I naka nos tur rumannan den e mente aki menshoná e nòmber di Isaira Wanga dilanti e trono di Dios, Tata. Danki, Señor o Dios, pa e bida Isaira Wanga. Danki Tata, o Dios, bo boluntat, bo palabra den su bida. Danki, o Dios, tur kos ku ta sosodé den e mainta aki, e 28 di yanüari ki 2026, djarason, i Saira, bo yunan ta bendishoná, bo ser kerí ta bendishoná, bo kas ta bendishoná, bo bo trabou ta bendishoná pasobra bo ta tuma parti tambe di simia di Abraham. I nos tur huntu ki den unidat i un akuerdo, anto nos fe, nos fe tur ta bin bin for di e Tata di fe ku ta di Abraham, e fe O Dios Tata ku ta di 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 Yeshua Mashiach, e fe o Dios ten e poder, e fe o Dios Tata den den tur lokual ku ta ei ei ku nos no ta mira, pero nos sa ta ke sosodé pasobra mi sa riba komprondé tur kos. E presensia di Dios ta tremendo, e orashonnan den unidat di akuerdo tremendo. Tata Santu danki o Dios pa e momento ki o Dios bo Spiritu Santu kaminda i sa di ta ministrando sabiduria, Ministrante konosementu ta dor di Jerens e famia Wanka kompleto na Jaro, tambe o Shado na Jaro, Dios Tata na Boneiru, na Kòrsou, tur parti Kòrsou, na Hulanda, o ta den nòmber di Kristu Hesus un dia tremendo, i sari un dia tremendo, bo kas ta tremendo, Spiritu Santu tin tur kos den kontròl, bo kas tin yen angel den dje, o gloria na Dios Tata, o Dios. E ruman ki ta tremendo. Tin algu tremendo ta bai sosodé. Sigui bo perseverante ku nos i Saira pa bo konosé Dios mas djaserka. Aleluya! Gloria na Dios! Sí, Señor! Un mente nos tin tremendo ki ruman. Un mente glorioso. Un mente kaminda Dios ta ministrá. Aleluya! Gloria na Dios! Sí, Señor! Aleluya! Tata, danki, Señor. Danki, oh Dios. Danki, oh Dios, bo palabra ta tremendo. Danki, oh Dios, e gloria ta di bo. Danki, oh Dios, ta tur kos ta di bo. Aleluya. I si, Señor, esta bon Dios ta, mi rumannan. Aleluya. Ban pensa, mi tin un kantika ki laga nos, ay, mi para guarda. Aleluya. Dios ta bon, ruman. Laga nos bai tene un adorashon aki. Mi ta gusta e adorashon aki. Aleluya. Nos ta disponibel. Aleluya! Gloria na Dios! Sí, Señor, asina ki nos tur, huntu den presencia di Dios, caminda Dios ke pa nos ta. Aleluya! Gloria na Dios! Tata, danki pa tur hermano no lubida, nos ta riba live riba Facebook, live riba YouTube. Amen. Inscribí riba YouTube, bo ta riba Facebook, bai riba YouTube bo inscribí pa tantu ku nos. Aleluya! I no lubidá e ministerio tambe tin ku ser sostené. Wak pa bo ta un bendishon pa e ministerio. Tur mainta, tur e ta e orashon, e ministerio tambe tin ku ser bendishoná. Amèn. Pasobra ta Dios su trabou, den Dios su trabou, kòrda bon, nos tur ta huntu, tur mainta tin ñan orashon ta hasi pa tur hende, no lubidá kòrda bendishoná e ministerio tambe. Amén! Gloria na Dios! Corda bendiciona e ministerio. Pasobra tur meinta nos ta reza, Dios ta trece tur hende n'e trono, anto n'e trono tin yen, tin ordo. Amén! Anto, corda bo, rumannan. A no lubida esey. No lubida di bendiciona e ministerio. Amén! Gloria na Dios! Aleluya! Danki, Señor! Asina ke Señor, oh Dios, e palabra ta tremendo, e palabra ta glorioso, e palabra ta di Dios! Aleluya! Yes! Si, Señor! Dios ta bon, rumannan! Aleluya! Ainda asina ki ta. Ta p'esei mi ta tin un palabra, mi ta tin un palabra pa mi a trese pa rumannan, pa nos bai kompasá riba dje. Lami ku mi bai, mi ta, mi ta, mi ta lese. Ah, e palabra mi kier a papia di. Amen. Amen. Ok, a mira esa palabra. Di un palabra, mi rumannan, un palabra bon awe. Aleluya, gloria na Dios. E palabra di e Acá nos ve que de revelación. De revelación, de revelación está. Mira, nos conozco el buki de revelación. Cap revelación 2. Anto versículo 1. Revelación 2, versículo 1. Laga nos kòrda e e e skritura ki masha bon mes. E tin un profundidat den dje. Pero na djesun e ta bisa, I nan a vense pa motibu di e sanger di e Lamchi i pa motibu di e palabra di nan testimonio. Amen. Tende bo no? Nan a vense pa motibu di e sanger di e Lamchi i e palabra di nan testimonio. Gloria na Dios! Danki, Tata. Danki, Tata, oh Dios, pa e sanger. Danki pa e krus. Danki pa e krus, Señor, oh Dios, kaminda pa derama bo sanger. Ku a bini riba nos bida, Señor, oh Dios. E a bini riba nos bida i yena nos. Purifiká nos i a yena nos. I e palabra di nos testimonio, Señor, oh Dios, ta pa e lus resplandesé. Amén. Gloria na Dios. Rumannan, akinan Bijbel ta bisa dor di e sanger ka limpia nos. E sanger ka limpia nos. E sanger ku nos a kere gire dje. E sanger ku a ser derama. Di e palabra di e testimonio. Testimonio ku no ku ta nos bida. E testimonio ku lokual ku e sanger a limpia tur piká. E testimonio ku a ser limpiá, a ser bini di e krus, e krus di Kalvario. E kaminata di nos testimonio, e kaminda di e testimonio, ka formando e testimonio, yegando na e krus, anto e sanger ta ser deramá. Es nos ta imprimi. Amen. Guarda esaki bon. E caminata di abo formando e testimonio, anto ora bo a yega na e cruz, e sanger ta limpia tur cos ke mende e cruz mester claba completo. Anto e sanger ta ser derama. Anto e sanger di su custilla di man drechi. For di custilla, ora cu nan kere cu Hesus a muri, nan a bin ke cu speer ta su custilla. Pa wak e ta morto sigur. Anto tende bo, no? For di su custilla a sali sanger, awa. Amen. E sanger cu e awa, e awa ta e Palabra e evangelio casi abo liber. Awe mi ke bisa bo, bo caminata, e caminda cu bo cana den bo bida prome cu bo conoce Cristo, mientras tanto bo no yega n'e cruz claba bo carni cu e sangre ser derama, bo no ta limpia mes mes ainda. E carni mester a ser clabá na cruz pa e testimonio ta formá. Anto p'e sanger ka ser derramá, no? Di su custia. purifiká bo limpi limpi. Anto pa e awa ku ta e evangelio yena bo yen yen. Amen. No lubida e pidi. Mientras tanto bo no yega ainda na e krus pa bo klaba e karni kompleto. Ainda Dios ta bezig ta formando bo, ainda bo no ta kompleto pa pará dilanti Dios ainda. Amen. Ainda bo tin sierto kosnan den bo bida ta deal kuné. Ainda bo tin sierto kos, ainda bo ta kanando un kaminda ta plo wak patras. Pasobra bo no yega ser di Kalvario na e krus pa bo klaba e karni ainda. Pasobra ora bo klaba e karni, E karni tin ku muri. Mientrastantu Hesus ta bibu den karni, ainda e karni tin poder. Mientrastantu nan no bin wak ke ku e sper pa wak e ta bibu, ainda karni ta bibu. E sanger mester ser deramá. Mientrastantu e sanger no wòrdu deramá, bo ta limpi ainda. E sanger tin ku ser deramá for di e krus ku bo a yega ei. Krus kaminda pa klaba e karni mester tin e sanger ku tin ku wòrdu deramá. Anto e sanger ta ser deramá ku nan bin ke spera pa mata e karni, hink'é ke spera na su kustia. Anto einan a kuri e sanger ku e awa. Amen. Mi ke pa rumannan komprondé pidi ki bon. Ora ku e sanger e karni a muri kompleto, ora ku nan a hink'é ku e sper den banda ki nan a su kustia. Anto einan a kuri e sanger ku e awa. E sanger a purifiká bo kompleto, pasobra einan e karni a muri sigur. Anto e awa ta e evangelio. E evangelio ku tin ku brota sali fo'i bo. Un kaminante ta. Bo ta sigur awe ku bo a yega na e krus? Bo sa sigur ku e karni ta klabá? Bo sa sigur ku e sanger a ser deramá pa yega na bo? Amen. Pasobra cruz ta morto dje carni, anto e sanger ka ser derama. Pasobra e resurreccion a sosode despues. Amen. Pero e cruz ta e carni, e caminata di bo. Tur bo konan ku bo hasi pa yega clave, anto e sanger ka ser derama. Amen. E sanger di su yaganan pa bo sanashon, pa bo kosnan, bo malunan ku bo konan. Pero e sanger di su kustia ka kuri ku e awa. Esei ta ora e karni a muri mes. Pasobra sanger di su yaganan ainda e karni tabata bibu. E sanger di su yaganan onderweg. Dor di e ta someté su mes, someté su mes, e sangernan di e yaganan ta trese sanashon den bo bida. E kaminada di Hesus for di Jerusalèm na Seri Kalvario, ku ta e seru tras di Jerusalèm, e kaminante ei, e sanger di su yaganan, e sipnan ku nan ta dal-e, esei ta e sanashon di bo malesanan. Di tur lokual nan por bo bida e kuminanta di Hesus, e krus ku e ta karga, e. caminata cu el a cana, e sanger di su yaganan a trece sanacion. Pero ora el a yega na e cruz cu nan a clab'é, anto e sanger, e carni, e carni a ser claba. Sin a muri ainda. Carni a ser claba si, pero e carni no muri ainda. Ora nan a hinka ku e ke spera na su kustia pa wak e ta morto pa kabe mat'é, anto einan a kuri e sanger ku e awa. Mi ke bisa bo, Pabia di e krus di Kalvario, risibí bo sanashonnan onderweg dor di e yaganan. Awe bo yega na e krus, e karni a ser klabá pa e awa, awa ku e sanger ku ta kore den su kustia drechi. Yama bo salbashon, yena bo ku e sabiduria ku e konosementu, pasobra e sanger di su kustia ta sanger ku purifiká bo di bo pikánan. Esun ku ta purifiká bo, forma bo testimonio. Esun ku ta hasi bo limpi, pasobra esei a ser, esei a ser klabá na, esei ta esun di e krus, esun ta esun di Kalvario, esei ta esun ku a bin di su kustia kuri ku e awa. Ta buki Ezekiel e ta pará skibí, ora ku e awa, ora e angel Ezekiel a mira vishon na e altar. Ora di ku sali pafó bo wak pariba bo ta mira vishon. Anto Ezekiel a mira e vishon na e altar patras di Jerusalèm. Pariba ta mete ser di Kalvario, el a mira e altar, anto el a mira awa ta kuri baha den e valei, anto pinponchi e tèmpel. Rebe ke bisa bo, Ku awe te awa ka kore ku e sanger di su kustia man drechi, esei a kore. No lubida e pida ki bo. E kaminata di e krus, Hesus ku e krus, su yaganan, e e sanger di su yaganan ta trese sanashon den bo bida, ta purifiká tur kos. Rason di e krus ka kuri su kustia. Amen. Kuri su kustia ke awa, esei. Nos ta papia di dje na lokual ku merese awor. Revelashon 12, versíkulo 18. Ku tur e sanger di e lamchi anto e e palabra di bo testimonio. Anto lo bo ta bai ku e kustia man drechi di Hesus, e awa ku e sanger ka kuri. Ora mi ke bisa bo, bo sa ku bo ta enganan. Bo risibí bo sanashon di e yaganan, e slanan ku el a haña. Na krus e no haña sla mas. El a haña sla segun ku ta ta kana. Pero ora el a yega e krus. Amen. Someté bo mes manera Hesus. A risibí bo sanashon. A risibí bo sanashon. Pero e liberashon awor, e yenura di e palabra awor, e liberashon anto ku bida eterno, bo sa ku bo tine? No lubidá e dies leprosonan, e dies leprosonan ku un a bini bèk, bin yama danki p'e sanashon. El a bini bek, no p'esei so, pero el a bini bek pasobra e ta ke su salbashon, e ta ke bida eterna. Beibel ta papia, den Beibel ta papia ku el a risibí e portat, e porcha kompleto. Awe mi ke bisa bo, bo sa sigur ku bo a risibí e porcha kompleto? Ora na e kaminda dje krus pa risibí bo sanashon, pero ora el a ser klabá na krus. Pa perseverá pa e karni kompleto wòrdu klabá tambe. E sanshon baña pasobra bo obedesé bo mes. Yaganan, yaganan ta ora ke ta kana, slanan. Pero ora ta na krus e sla mas, ora ta na krus nan usa e binaga na su boka, anto nan a bin hik'é ke sper pa ke ta morto. Einan e karni a muri. Anto fecha einan nan a kuri e sanger ku e awa. Mi ta ta profundo pa rumannan, pero e yaganan ta ora ke ta kana ke krus for di Jerusalem pa bai ser di Kalvario. Dor di bo yaganan, e ora e slannan e yaganan ke krus, e yaganan el a somete su mes karga e krus aseptá tur e slannan. Pero na e krus te binager na su boka ke sper. E sper na su kustia drechi e nan a kuri awa ku sanger. Anto esei Revelashon diesdos versíkulo diesun ta papia di dje, Dor di dor di e sanger di e lamchi ku e palabra di bo testimonio, e palabra e awa, e awa ka brota, e awa ka brota. Sanashon a bin den bo bida dor di e yaganan, e kaminante su su yaganan a slanan. El a ser klabá na krus e pa e karni muri. E karni a muri kompleto ora ku el a esper. Su resurekshon ta otro kos. Amen. E punto aki Comprende bo, pasobra mi ta bin predica over di e vision cu e angel a duna cu Ezekiel na Jerusalem, cu ta e awa cu a curi for di e for di e seru pasa den e valei drenta den e tempel, poi dje tempel. Amen! Gloria na Dios! Awe mi ke bisa bo, evolua bo mes. Bo a risibi bo sanashon, bo a risibi sanashon, pero bo a risibi, bo a bira liber, bo a haña bo liberashon di bo malunan ku bo ta hasi, bo pikanan. Of ke tu bai bo ta keda kana den kaminda? Pasobra bo tin ku yega Kalvario. Hesus a kana e kaminda, el a yega n'e seri Kalvario pa klaba e kru, klab'é. Wak pa bo tambe ta kanda e kaminda, ruman, pa klaba e karni. E karni tin ku ser klabá. A e awa ku ta evangelio bira bibu den bo. Nos ka kuri na su kostilla ei di evangelio pa kuri bin den bo direkshon. El a kuri bin ku sanger, e sanger pa purifiká bo, anto e pes awa pa yená bo ku evangelio, pa bo testimonio ta fuerte. Amen. Gloria na Dios. Asina ki rumannan, ministerio mi ta bendishoná den dia djawe. Ta yega na fin di e programa. Pero wak, awe mi ke bisa mi rumannan, mi pidi kiso, Ba risibí bo sanashon, pero ba batisá? Ba batisá? Bo no batisá ainda. Ba risibí bo sanashon? Hasi manera samaritano. El a bira bèk, yama Dios danki pa e sanashon, anto el a entregá su bida na Cristo kompletu. El a, el a batis, el, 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 el a, el a haña su liberashon, el a haña tur kos. Bida eterno tambe el a haña. Awe mi ke bisa bo, bin komptá kompletu. E salbashon ei ta pa temporada e ta. Bo ta keda den bo piká, bo ta keda den bo kosnan. Bo a risibí bo salbashon dor di su yaganan. Pasobra bo ta tur mainta, bo ta tende orashon, bo ta hasi yen kos, bo ta tur mainta, Dios a sana bo. Awor Dios ta bai wak ku bo ta bin biba den su reino huntu ku nos tur ku ta su rumannan. Manera manera buki Juan un 12 ta ta papia di dje. Amen. Pa bo ta su yu. Pa bo ta su pa bo ta komo su imagen i semehansa. Bo a risibí bo sanashon, traha afsprak ku nos awor bo ke batisá. Pa bo ta kompletu. Pasobra Dios ta mustra bo kaba ku e ta den bo bida. Bai bo sanashon. Awor bo mester ta, bo mester di bo liberashonnan, primer bo mester ta na e krus, klaba e krus, anto pa bo lanta ku e Spiritu Santu. Pa e sanger ku purifiká bo, anto ku e palabra ku ta e awa bira bibu di nos. Amen. Gloria na Dios. Mi rumannan, ami por bisa mi rumannan esaki so. Awe bo ta huntu ku nos, bo ta mira nos ku bo no a batisá ainda den zomer, nos tin doopdienst. Amen. Bo ta kua stad ku bo ke, ku bo ke nos bin serka bo, òf bo ta bin, bo ta bin Delft serka nos, òf ku bo ke nos bin serka bo pa batisá bo, basta bo ta sòri pa tur e kos ku nos ta bin batisá bo. Pero ku bo bin Delft, bo no tin kos serka nos. Oye? Bo ta bisa nos ku dia nos ta buta boutismo, bo ta bin batisá. Oye, nos tin, nos tin doopdienst Den zomer. Kòrda stèl ap kuminsá prepará boso mes. Prepará boso mes pasobra bo a risibí bo sanashon, bo a risibí kosnan di Dios, awor bo tin ku bai batisá. Así manera e e e e e e esun e sama e e samaritano. E hudiunan mes no a bini, anto Hesus mes a bisa, e estranhero a bini. Ta p'esei Hesus a bendishon'é ku salbashon ku tur kos. Amèn. Gloria na Dios. Ma bai tiki profundo si, pero tur e rumano ku ta huntu ku nos, rumano ku ta komprondé tambe pasobra e ta e ta makkelijk. No lubida, nan ta hasi orashon, mi ta sana dor di e yaganan, e sanger di e yaganan, e sanger di e yaganan ta e sla ke trae riba su lomba. Na e momento ku e ta ta kana den ku nan ku e ta kana karga krus den Jerusalem. Pa paisa di Kalvario. Nan ta batia ku sip di bos lomba. Anto otro esei ta e yaganan. E ta ta kargando bo bo krus, kargando bo krus. Abo ta kargando krus di bo yunan ku bo hendenan, ku bo famianan. Den obedensia. Pero e karni a muri na krus. Ke men di e karni di bo tin ku muri na krus. Anto ora e karni muri na krus, ta ora ku nan hink'é ku e sper. Pa wak e ta morto. Nan ku bote zuur e binager, anto hink'é ku e sper. Anto fe dje sper a kuri awa ku sanger. Amen. Gloria na Dios. Anto esei ta bini den bo bida. Ora bo klaba e karni kompleto kompleto na krus, anto esei ta sosodé den bo bida, ruman. Mi rumannan tur un dia bendishoná den mente aki. Laga nos la yama Dios danki. Bai yama Dios danki huntu. La mi gosa toka un adorashon. Dios ta bon yo. Aleluya! Danki Tata o Dios. Danki Tata o Dios pa den mente ki bo tabata tremendo anto bendiciona. Aleluya. Gloria na Dios, Señor o Dios, e mente ki o Dios. Pa ministra un sistema hopi tremendo pasobra Tata. Tur ka bini bini bi tuma nan oracion bai nan trabao a sinti nan tremendo. Tata pero e palabra ta di bo Dios tur cos ta diablo cual cu bo cuminsa nunca por keda na mitad tabata bo palabra y tabata bo poder. Gloria na Dios Señor oh Dios e mente ki Señor oh Dios ministra Señor oh Dios ministra sabiduria ministra conocemento Señor oh Dios Tata di gloria aleluya Tata oh Dios pa nos tur tin un dia bendiciona. E dia, Señor nos Dios, laga locual cu nos tur ricibi den mente ki Tata o Dios ki ta poderoso. Laga locual cu nos tur ricibi den mente ki Señor nos Dios, Tata do lo ta, o Tata lo keda marca, Señor nos Dios. Tata o Dios, pasobra nos nos tur a ser sana dor di e yaganan e caminda cu Jesus a cana, e yaganan e slanan ke taña. Pero na cruz, Señor o Dios, Tata, e carni completo tin cu ser claba. Carni completo, Señor o Dios, Tata, nos a ricibi nos sanacion. Pero Tata, nos Dios, pa nos ser pordoná di tur nos pikánan, tur lokual nan ku nos hasi, Señor nos Dios, den e nòmber di Cristo Hesus. Tata, bendishoná ta e mente aki. Tur nos rumannan riba Facebook, riba YouTube, Brandolf, aleluya, Hubert Capello, Kenneth Mackay, aleluya. Gloria na Dios. Profeta Zoraida Winston, amo. Profeta Indira Hato, amo, aleluya. Mi kasá, bendishoná bo ta, aleluya. Kandela! E, e, waye, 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 ruman, waye, waye, waye. Aleluya! Danki pa tur rumannan ka sostene nos. Papi Pascal, bo t'ei, aleluya. Nearia de Castro, Isaira, oh, nan ta hopi, oh. Hopi mes nan ta, Isaida Wanga, Naira de Caster, Angie Guy, ambo Eugène Jansen, ambo Kenneth Mackay, ambo Mirna Brown, Mystica Brown, ambo um, Mystica van, Mystica uh, van Arnold. Uh, Indira Ato, bendicionado bota, profeta Zoraida, profeta Indira Ato, amo. É profeta não tem. Aleluya, gloria na Dios, tur nos rumannan t'ei, Hubert Capello, Evangelist Capello, bo t'ei, bendiciona bo ta. Aleluya, gloria na Dios, Tata Santo, as e mainta aki, e mainta aki, nos tin hopi hende, hom, nos tin hopi hende, mira aki rumannan, mi famia, famia de Castro completo, Hengelo, hom, Nijmegen, Spijkenisse, nos tin akinan na Kòrsou, nos, nos tin na Kòrsou akinan, nos tin. Imelda Sofia, Seri Pietermaai, bendishoná bo ta, aleluya, nos tin Kertianse Bokkesami, tambe ta bendishoná, aleluya, nos tin amo famia Wingster na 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 famia Wingster na Seri Pietermaai, nos tin famia no Jongbloed, famia Wingster Fortuin, bendishoná bo ta, papi papi Wingster, bendishoná bo tambe ta den Jongbloed einan, nos tin famia Wingster den Bragapeut, Maxa, aleluya. Gloria na Dios, nos tin a famia West di Amsterdam. Aleluya, nos tin aki na na esta bon, nos tin na Boneiru, amo Rincon, famia Yanga, famia famia Yanga ku Santiago, Wanga den Antriol, aleluya, gloria na Dios, tremendo nan ta, mi tantu hende, aleluya, gloria na Dios, asina ki tremendo ruman, nos tin aki na na famia Jansen den Mundo Nobo. Gloria na Dios, nos tin famia den mundo nobo, nos tin famia Argelia. Gloria na Dios, tata asina ki Señor nos Dios, nos ta yama bo danki Señor nos Dios. Tin Rosendal, famia Agnes Jacob, famia Jacob y Rosendal, aleluya. Nos tin Hernan Steven Ansano America, aleluya. Nos ta bai Enschede, nos tin nos ruman tambe, Randolph Sanchez. Famia Estanista, famia Prudencia, famia eh, Randolph de Alemania, aleluya, famia Sanchez de Alemania. Famia Sanchez den Spijkenisse, aleluya, gloria na Dios, famia Bernardina den Hoogvliet, IJsder, pastor IJsder, Luti IJsder, Hoogvliet, aleluya, gloria na Dios, Tata, oh Dios, bendiciona nos Den Helder, nos tin Reina Petrochi, nos tin famia Petrochi den Den Helder, nos tin famia Bernardina den Den Helder, nos tin famia La Cruz. Den Den Helder nos tin aun na Aruba nos tin Iris Orman gloria na Dios bo ta esi aleluya familia Orman Aruba Pastor Pastor Marcel Baloche San Nicolas aleluya nos tin e e familia Patrocio Aruba tambe gloria na Dios tremendo ruman tremendo Dios familia Coffee den mundo nobo alejo e aleluya Stebanan familia Stebanan di Jaro aleluya familia La Cruz den Jaro, ey gloria na Dios. Mira cuanto ruman nos tin ki ruman. Amo danki Tata oh Dios. Danki oh Dios pa nos canal di Facebook, nos canal di YouTube. Aleluya. Live oh Dios Tata tur esunnan na Corsou. Cu a keda la na No no mi lubida bo Wendel. Wendel today di Sint Maarten. Wendel mi no lubida bo Government Building na Pontville ta bendiciona Wendel. Aleluya. Gloria na Dios. Si rumannan asina ta. Nos tur tur rumannan, sí, bo famianan na Simpson Bay tambe ta bendishoná, sí, aleluya. Gloria na Dios, asina ki rumannan nos ta yega na e final di nos programa. Waya waye, aleluya, gloria na Dios, tremendo, un dia bendishoná. Famia Trapenberg, aleluya, den Zoetermeer na Kòrsou kompleto ta huntu ku nos tambe live, sí, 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 aleluya. Gloria na Dios, sí Señor, famia, sí, aleluya, famia Capello di Den Haag, Hubert Capello di Den Haag, bendiciona, aleluya. Wendel di batende on fire, aleluya, gloria na Dios, sí Señor, asina ki rumannan. Den unidad tin un acuerdo. Nos ta yega na famia ta papia pascal. No, Drachten tambe ta bendiciona. Aleluya! Gloria na Dios. Ya Delft completo ta bendiciona. Vlaardingen ta bendiciona. Aleluya. Gloria na Dios. Rumannan, candela di Dios. Danki Tata, oh Dios. Asina ki tremendo Dios ta. Nos yama Dios danki, yama Dios danki, aleluya. Y asina ki nos yega nos final di nos programa, yuman, rumannan tur. Y pa nos gradeci Dios danki. Dios ta tremendo, no? E locual cu Dios cuminsa, rumannan, nunca pa keda na mitad, amen. E poder ta di Dios, e poder ta di nos Tata. Danki ruman. Ruman, te mañan ku Dios ke. Kòrda inskribí riba, ku bo ta riba Facebook, bai riba YouTube, inskribí ku nos, ta huntu ku nos riba nos kanal di YouTube. Amen. Nos kanal tambe ta live tur minta, anto awe mi ke bisa bo tambe, kòrda bisa bo próhimonan. Bisa bo próhimonan bin meinta ku nos den orashon. Bo konosínan pabia pa nos resa pa nan, pa nan tambe ta den unidat i un akuerdo pa konse Dios ta serka. Amen. Gloria na Dios! Aleluya! Yama Dios danki! Danki Tata! Tremendo bo ta sa awe minta. Atrobe! Ey Dios ta tremendo, no? Aleluya! Gloria na Dios! Si Señor! Ministra ta tremendo aki. E poder ta di bo Dios. Gloria na Dios. Si Señor. Mm, asina ki, asina ki Dios ta ministra, ruman. Nos tur ta huntu tremendo. Den e palabra di Dios, 100% nos ta antianonan. Aleluya. Gloria na Dios, sí Señor. Bendiciona. Aleluya. Ministerio, Ministerio mi ta bendiciona internacional. Ta desea tur ruman, nos rumannan. Aleluya, yes. Candela di Dios nan. Aleluya! Asina ki nos ta yega na final di programa, mi rumannan tur. Te mañan ku Dios ke. Aleluya. Yes.